Míatɔ kudo mía nɔwo, mía fofo, mía dadawo mi xɔ fiẽ ye mi le do akpe na mi ɖo miabe etoɖoɖowo ta. Miawoe zɔ̃ va didiƒe nukpɔmɔ dzi e ke woyɔna be TVTA dzi. Mi gba va e zã sia me be mía gba va gblɔ nya ɖewo na mi sɔ ku ɖo edɔléle ke va ge ɖo míabe dua mea. Mia ŋutɔ mi nya be so kaka ga ɖe mea wole ƒo nu ƒo so COVID-19 alo coronavirus be dɔlélea ŋuti. Edɔléle ya ehe tsakatsaka, ehe kuxe vovovowo va mía Togoviwo dome eye wòtrɔ ya mí la gba to enuwo me kudo míabe ame kpekpewoa, mí la gba ku nu ɖewo gɔme so woa gbɔ. Mí kpe ɖɔkita gã ɖeka ke le mía mea eye ela ƒo nu ƒo so leke edɔa le yi ɖoa, ame kewo ŋuti wokpɔ dɔa le. Ame nɛnɛ ye gba lé dɔ, mi mle dzi be amewo ne lé dɔa yɔ lo. Vɔa enu ɖe kpekpe ke la kea ku ye be wɔnawoe. Kpoa ɖɔkita gã ke le mía mea, ela ko nu gɔme na mi so ɖeke be nua ŋuti. Mi gba kpe mía dada ɖe ke mi mi kpɔɛ nyi sɔsã egba va mía me ɛɛ ɖo ɖoɖo ke ye dziɖuɖua xɔ da ɖe anyi ke wole yɔɛ be nɔvi sia. Kuxi gbogbo ɖewo tsɔ ku ɖo nene be ɖoɖoa ŋuti. Mi gba kpe wetrɔ ya ezã ya me be ne va ɖe, ne ma va mía biɛ be ɖe ekuxi wluiwluiwo ke wole do ŋɖo ɖa ɖe wotrɔ asi so ɖewo ŋutia ye ame kewo ŋuti wobe akpe ɖoa ɖe amewo woa be dzi ye la dze emea. Ne mi sɔ miabe Togo be anyigba ya dzia dzoa me kekeŋua, alɔnudɔwɔtɔwo sugbɔ geɖe. Mi kpe mía fofo ɖeka tsã be ba va ku nu me na mi so ɖeke ye mía nɔvi mía fofowo ke wɔna alɔnudɔa, leke edɔa be nya ke va anyigba e miabe e e dziɖuɖua be anyigba dzia ɖe, leke ye wole kpɔ dɔa ɖo. Nɔnɔme ke woxɔ da ɖe be ɖe míanɔ wɔ ne dɔa ŋgba lé mí oa ɖe, e e wole wɔe le nɔnɔme nyuietɔa mea, kpoa mía fofowa tsã ela ɖe nu me na mí. Mí le do akpe na mi ɖo. Enyɔ míama me kpekpewo wetrɔ ya tɔ ye nyi ɖɔkita gã e tsi dzi e tame kloe. Ɖɔkita gã wozɔ lo. Mi do gbe lo. Mi xɔ agbe. Akpe. Ne mi la kpɔ le ɖɔkita be axadzia, mía fofo kanyi huzuxɔe. Mía fofo huzuxɔe wozɔ lo. Yo. Mi do gbe na mi lo. Mi xɔ gbe lo. Le alɔnye dzi le emiɔnye be akpa dzia, mi la kpɔ mía dada e Pascaline Dangui, ɖɔkita gã. E e e nyi nyi ɖɔkita gã o, kafla. E nyi asi e adzi adzido gɔme asi yeye be nyɔnuwo ko sana le asimea be dzikpɔla, míagblɔe nene kpo. Alo ŋɖadzea? Dada Pascaline wozɔ. Yolo. E fofovi ke ye le ɖɔkita gã gbɔ anyi ɖe ya gɔme na mi o. Ɖokpo ŋu yɔ be nyi kɔ na mi. Eye kpɔna alɔnuwɔdɔ alɔnuwɔdɔ be e enya gbɔ. Ame koko wɔna alɔnudɔ kpoa le Lome be flia mea, eye kpɔna ye nyi enua tatɔ na woe ne woabe kuxuiwo eye kpɔna ɖeke be nuwo gbɔ kpoa ela ɖe nume na mi viɖe sɔ kuɖo ɖeke ye enuwo le le woabe akpa dzia sɔ kuɖo edɔlele ya ŋuti. Enyɔ ne mía tɔ dzi tutu gbɔ ɖe, mía trɔ va mía be ɖɔkita gã gbɔ. Ɖɔkita gã tame kloe. Esɔ kloea mi se be agbitɔ 95 ye ŋuti wokpɔ edɔa li. Eye eva eme be agbetɔ 55 ekpɔ xayaxaya. Le dzɔgbevɔ̃etɔa mea, ame 90 ku na mí le dua me. Eye esɔ kaka va ɖo egbea ɖe, mídi be míanya bena ɖe mígba kpɔ dɔlékuia le ame ɖe ŋutia alo eŋua dzi kpo be sẽa? Enyo akpe. Meda akpe ne TVT ɖe mɔnukpɔkpɔ etsɔ na mí be míagatsɔ de nya me ne dumeviwo. Ku ɖe enya ye bia ŋutia, míagblɔ be tso le tsɔ va ɖo gbe yi mele nu ƒo na woa, gaƒoƒo yi me mele nu ƒo na woa, ame eve ye mígakpɔ. Ke ne wotsɔ kpe xexlẽme ye yɔ be 45a, ke egbea míle 44. Yewo ŋuti wokpɔ dɔlé, dɔlékuia le. Kpɔtɔeawo vovototo megale wo me o. Eyiwo ke ame eve ye gava kpe eyiwo le kɔdzi tsã, yewo koe gatrɔ. Ame yiwo kua, ame ɖeke megawɔ míada akpe na Mawu be ame ɖeke meku tsɔ wu ame ade yiwo ke dzo le mía domea, yewo koe. Yo akpe eye eke míasɔ do dzesi enyi be míle se le dutawo be edɔlékui ya atike koŋ ɖe kpekpe ŋu kpɔ kpɔe ne ɖeke o. Vɔa le míabe Togo ƒe anyigba dzia, tɔ ku ɖo míabe ɖɔkitɔwo be dredre ƒe ahũdedre mea, wole na mí le nya be ame 50 kpata kpɔ xayaxaya. Ne míse nua ɖe, ele anyi dzidoƒo ɖe na mía alo leke be le ɖo. Ne ame 50 kpata kpɔ xayaxaya le ame 40 ku ame 4 domea, míkpɔ be nua ele yi ŋkɔ viɖe viɖe wɔe. Míada akpe alo ɖeke o. Míada akpe ne Mawu be amewo kpɔ hayahaya. Vɔa ku ɖe atike be nya ŋutia, gbeɖiɖiwo woɖi be atikea ewa eyɔna dɔ, eya hã yɔna dɔ kple tɔwo. Vɔ le wo domea, eyi ke dziɖuɖua da asi ɖe edzi be woanɔ zazãm ne dɔnɔwoa ye nye chloroquine. Vɔ míagblɔ be dɔlékui yawoa, woƒe dɔdada ɖewo ɖe fu esẽna ŋu. Enu yi ke dzesi yi ke amea ɖe tɔa eƒe atikewo wozãna nɛ. Ta ku ɖe chloroquine ŋuti hã enye atike yi ke ya hã le etɔ wɔm. Míada akpe be amewo wo edɔ ka ɖe eme na amewo le wo dome. Ne nye gba doe dzesia ɖɔkita gã, mi le na mi le nya be ame ɖewoa no kpɔ dɔa le woa ŋutia, kafla wo mu zãna atike ɖe kpekpe nɔ vɔa, woa ŋutɔ wo xɔna, wo kpɔna dɔyɔyɔ. Le ame 50 wɔ mea ɖe, ame geɖe la nɔ woa me ke ye wo mu zã atikea nɔ wo vɔa, woa ŋutɔ kpɔ dɔ xɔ dɔyɔyɔa, wo kpɔ xayaxaya. Ye ame nɛnɛ ku mewo la teŋ nyi mía do dzesi o. Ɛ le ame yiwo ke ŋuti wokpɔ dɔ lea, ame ɖewo lia womeɖe dzesiwo wofia o. Gake wozã atikea na wo kple susu be ne womegava menye leke tsɔme la va nɔ no o ta wozã atikea na wo. Hafi ame yiwo ke dzesi le wo ŋutia, yewoe le CHR, yewo hã le atikea zãm. Ta míagblɔ be ame yiwo keke míxɔ ɖe kɔdzia alo woxɔ ɖe hotel edɔba wole atikea zãm. Eye lãmesẽ le woa si. Lãmesẽ le wo ŋuti. Ame ɖe kpekpe mele ɖa fifi le aba dzi ke ye doa mi nya kaka ye mi va gblɔ be yewo mele kpɔ le kpɔ gãgã le tutu o. Ame ɖe kpekpe mele nene o. Míada akpe ne tɔho nɔ. Míada akpe. Yo. Egbe egbe mea eye wo gale kɔdzia míagblɔ be woƒe lãme enyo. Enyo akpe. Míatrɔ va mía dada Pascaline gbɔ. Mía dada Pascaline, nyisɔa mído go mínɔ mɔ ya dzi ye míku nu me gɔme sugbɔ so mia gbɔ ye ɖoŋutiwo ko mina mí tsã ɖoŋutiwoa wodze to wodze ga ye ame sugbɔ kpɔ dzidzeme viɖe le ɖoŋuti nuƒowo me. Kpɔa ele sigbe kloe be leke womena gbɔ vɔ afu la tse ŋutia ne mísɔ nɔvisi Nɔvisia nyi dziɖuɖu be kpekpeɖeŋu ke be be yeawo na dukɔwo ke woe kafla ŋtetem le woa si o ke woe nyi ke dɔ ya va edɔa be edɔa be vava ehɛ tsakatsaka va woabe dɔwɔwɔwo domea woabe dɔwɔwɔ na mea eye na egbea dziɖuɖua gblɔ be o yeakpe ɖe woa ŋuti va nɔvisia eva ye ne magblɔe na mia egbe yɔwoa Dziɖuɖua ele ma miliyar 2 kudo miliyɔn 500 ku kpedzivɔwo. Ega ke to le dziɖuɖua gbɔ sɔ na dzumeviwo be kpekpeɖeŋua ebe home egbetɔa eye mi le gblɔa vɔa ŋkpɔ vɔ. Aƒetɔ Pas aƒenɔ Pascaline nɔvi sia kuxiwo vovovovowo so eŋuti. Gbɔxwe míagblɔ kuxiwo aɖe kafla kloe aɖe. Nɔvi sia ɖe me kɔ woe dze be yeaxɔ ɖeke be gɔ. Ɖo ame ɖewo le biɔ be o, yewo yewo nyi étudiant, étudiant ko yewo yewo nyi aɖe, yewo yina sukulu kɔkɔ aɖe, yewo ŋkɔ le wɔ dɔ aɖe, ne wokɔ ka yewo yewo be nyikɔ dziɖuɖua mate ŋu ɖe susu axɔ tɔ yewo tsã ma. Me kɔ woe ŋutɔ la xɔ dzi ga wa ke wo mi le yɔ be nɔvi sia. Tata Carol akpe miawoe le dɔ dzi. Hafi maɖo wò biabia ŋua, medi be mada akpe na dukplɔla. Kple eƒe gouvernement ɖe dɔ yiwo wɔm wole le edɔe be vava me le yi wotsɔ ɖe le eme na Togoviwo bena ne míanɔ lãmesẽ mea, medzi be made akpe na wo. Magayi edzi made akpe na ɖɔkita gãwo. Wotsɔ wo ɖokui ɖo anyi. be yewoanɔ nu ƒoƒo ne mí. Ne míawɔ bena edɔ, míaxe mɔnu na dɔa bena dɔa makaka ɖe dua me oa, mele da akpe na wo. Gawu hã, woawoe gayina va kpɔna mía gbɔ. Ame aɖewo hã wokpɔ edɔa le nenema be edɔdada me. O, enu gãwoe wole wɔwɔm ne mí. Metsɔ akpedada na Mawu ɖe woƒe agbewo ta. Ebiam be, Nɔvi si eyi ke wonɔ wɔwɔm etudiant ya ɖe, nu ke wɔ ye woama xɔe mahã? Etudiant woa, wo ya tso gbaɖegbe ke wowɔna aide na wo. Aide gɔme nye be wokpena ɖe wo ŋuti hena wobe sukuyiyia. Míagblɔe ko bena aide eli na wo ya tso gbeɖegbe ke. Yi ke míalɔ̃ ŋdɔwɔlawo abe asitsalawo, telawo, mɔto, enusatɔwo wliwliwliwo ko la, míyɔna wo be secteur informel o. Nenema be amewoa, dziɖuɖua meɖo ga ɖeka ɖe anyi koŋ kpena ɖe woa ŋuti o. Gawo hã, eyi mí le edɔ be ɣeyiɣiwo mea, woxe mɔnu na mí le dua me yi ke wole yɔe be couvre-feu, yi ke ne míwo hã míyina asime tsã alo míyina mɔto ɖana nu va sana, mítɔna koliko le mɔto, míɖona tii le mɔto eye míɖana kɔmuwo sana le mɔtoa, eya ga, fifi laa nèɖa nu yi mɔto ga ene kaka ga enyi ko wobe negbɔ va aƒeme. Nenema be amewoa, eye dukplɔla kpɔ dũu kple eƒe akametsiwo gblɔ be ao. Nenema be amewoa, nuke yeate ŋu wɔ nu akɔ kpe ɖe wo ŋuti mahã ye nye nenema be amewoe dze ne ega be xɔxɔ me yiwo wogblɔ be woyɔ be secteur informel, woawo ŋutɔwo le wo ɖokui si. Nu vi yiwo wowɔ egbea eye ko woɖuna. Me mewɔna dɔ le afi aɖeke le tri kuna koa, eye ame aɖeke va tuna fo na wò abe fiahadɔwɔlawo ene o. Ye wɔe be fiaha va bu tame be, O, ke nenye be nu ya la nɔ alea dua me dzo sẽ ŋu ye yexe mɔ ne nenema ameawo ɖee, nu kae yeate ŋu awɔ na wo akɔ kpe ɖe wo ŋuti ma? Enye Ed nɔvi sia. Ke e, sukukɔkɔdelawoa, nyitsɔa wode aƒea gbogbo be nu ke ŋuti yewo maxɔ ga ne nyemable o, wobe Ed vivivi va nu vɔ. Ɛ̃, eva nu. Enu yi ko woxɔna tso blema kea, eva nu. Ɛ̃. Enyo, mía míada akpe. Aƒetɔ Huzuxɔe, mo gblɔ fifi be nyawoe kpɔna alɔnudɔwɔtɔwo ko wole míabe dzoa me be nyawo gbɔ. Enya ke mía dada Pascaline gblɔ fifia, ame gbogbo ɖewo li miabe hasosoa mea, woawoe woawoe kpɔ gome li leke be kpekpeɖeŋu ke dziɖuɖua xɔ da ɖe ame. Kaka gakeme ke woda ɖeke be nɔnɔmea ɖo anyia ɖe, ame sia ame ke wole miabe lome gã be fli mea ɖe, woake ke wokpɔ gome li leke be game alo kuxi kawoe le eŋuti ye kuxiwo va ɖona mia gbɔ le tome na wò. Eye Tata Carol akpe ɖa biabia abe nyawoe ke ye dɔlélea ɖo míabe dua mea, míabe nuwo kpata wotɔ te. Míabe yiku gbɔgbɔ tsã enya le eŋuti. Wɔ be míabe dɔwɔɖuiwoa, woŋgba le woabe teƒe o. Wɔ abe ɖeke ye dziɖuɖua kpɔe do dzesi kaba be ame kewo nye gbesiagbe ƒe dɔwɔlawoa, kewo wɔ ye woɖuna yeate kpe ɖe wo ŋutia, enyi dzidzɔ gã ɖe na mí ye míle to mɔnukpɔkpɔ ya dzi le da akpe na dukplɔtɔa kpakudo ebe gouvernement keke ye ɖeke be sɔ ɖe le me na mía lɔnudɔwɔtɔwo tsã. Ema be nɔvi sia be vava ele xɔ na mí, ele xɔ na mí. Vɔa ne mísɔ lome kekea, míyi amesiame keke ke wonyi ɖeke be dɔwɔtɔ gbesiagbea, woakpatɛ kpɔ gome le eme. Nyawoe ne míkpɔ nanayanya ko ɖe ɖe goa, míla kpɔ be ame gbogbo ɖewo le xɔ ga. Vɔa egbea yɔyɔ ko le va na mía, tsa mí gba le kpɔe be. Esugbɔ. Egba sugbɔ wo ame kewo ŋutɔ xɔ ga. Egba sugbɔ wo. Vɔ egbea yewoa nyi heliheli be ŋɖe. Gevea me ame ɖe yɔm ye yewoa yewoa ŋutɔ tsã yewoa ŋkpɔ ga xɔ. Vɔ ba xome sẽŋu na ye. Be ne ye ŋkpɔ ŋɖe kpegbe oa, ye nya ɖeke ye la yi axome ɖo. Eyi ŋɖe ke ye ɖe fu. Ɖe fu. Kpɔ ma be le ɖeke mi wɔnɔ mea, míawo tsã abe chambre de métier tɔ nenea, mi mu dalɔ. Gbe sia gbe mi le nɔ radio dzi, mi le ƒo nuƒo, mi sɔ nɔmbɔ ɖe da ɖi. Ne ame ɖe le kuxi wa mea, ne yɔ mi, ne míakpɔ be eke míawo tsã mi la te wɔ ne woatsɔ woakpɔ ŋdzedze na ɖeke be ga ke ame sia ame le xɔa. Kpɔ ma be nyawoe mi le xɔ xomɔ, mi le xɔ woabe carte akɔdagbalẽviwo be copie, woaku woabe nɔmba ko sɔ le ɖeke be ga be nua. Abe sɔ ke va yia mi sɔ ɖe sɔ ɖo ɖa. 1130. Vɔ egbea ko gba ve gbea mi gba le sigbe 400 le yi vɔ nene. Kpɔa le alɔnudɔwɔtɔwo akpa dzi wa, vɔ ne míagblɔ asisatɔwo, míanɔ ko ɖo asi le agbo dzi alo asɔ nɔvi ɖe ta aɖi sa, woatsɔ sugbɔ. Ehadzilawo tsɔ le yɔ. Yewo dɔwɔla ɖewo tsã le yɔ, wobe yewo le yevudɔgbe egbea le axome. Yewo ŋgba te le wɔ dɔ, wole chômage. Be wone dze agbagba ne woakpɔ yewo tsã yewo gbɔ. Enua ŋutɔa, ŋgba va nye alɔnudɔwɔtɔ ɖeka alo gbe sia gbe be dɔwɔlawo ɖeka kpo ye enua le wɔ. Ele wɔ. Enu wɔ du ye. Enu wɔ du ye. Enu wɔ du ye akpe aƒetɔ ehuzuhɔe. Ye nu gblɔ míasɔ yi míabe wɔna dzia ɖe. Ɖeke ye mía ŋutɔ míkpɔe do dzesi ɖoa, enu wɔ du ye, ye ɖeke be edɔlékui ke woyɔ be coronavirus sia ɖe, ehe nu gbegblẽ sugbɔ va. Ye mía be wòtɔ ya be taɖodziɖonua nye be covid 19 ye wole yɔe. Covid 19 kple Togoviwo ƒe xaxa. Xaxa ŋua, míla kpɔe le mía nɔwo gbɔ geɖe. Mínya be egbea, mía nyɔnuwoe le ŋkɔ. Kafla mía srɔ̃wo yi woxɔ gbɔ̃ ɖe me, wole axome. Eye ame ɖewo be srɔ̃ kafla edɔ ŋgba le woasi o, edɔ gblẽ nɔ. Kpa mía nyɔnuwoe nɔna zɔa nu, asime afi ɖe kpekpe. Vɔa nu ya ke dze anyia, nyɔnu kewoe le asimea, wilo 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 kpo wole ɖe. Kpa mí do go awa ame dometɔ ɖewo ke ye mí biɔ wo nya. Kpa woɖe woabe heliheli ke le akɔdzi na woa, woɖe na mí míase woabe numegbe ɖa. Mísɔ nɔ sɔ tsɔ ŋɔti kudo to, Javel le mía gbɔ, veve le me na mí ŋutɔ mí le vɔ̃ na coronavirus mí le vɔ̃ bena edɔ ŋgɔ la lé mí o. Vɔ edɔ ena kriza ta mí gbɔ kpɔtɔ le vɔ mɔa to bena mí na ke nɔ axome. Mí le biɔ mía ɖokui gake me dɔ la vɔ mɔ ŋke ŋtsia asi ŋgɔ le o. Mí yi asimea amewo ŋgɔ le ɖo asi o. Mí ŋgɔ le kpɔm le flo wo le ku fe le. Ne mí va mía nɔ mɔto mɔte setɔ mía sa nu mí va ka gane kpɔ mí kpɔ. Asi ŋgba li o. Nuwɔna be na be idza ne ɖe fu na mí. Mía nɔ axome kaba. Kaka ga ŋdrɛ kɔ mí ke nyi ɖe axome. Kaka tɔtrɔ geɖe va dzɔm be enu va tsaka do mí. Do mí le Mawu be alɔ me. Mawu kpo nya le mí le yɔ gbe sia gbe be ɖe Mawu ne xɔ mí. Coronavirus be edɔlele va nyawo nyawo asi amea kɔm mía mí le za vɔ ame ne ŋgba le ke ŋdo me na mí o. Agbane wluwlu ke mí sa. Ne wobia amea, ele gblɔe be crise le. Ne wobia amea, ele gblɔe be crise le. Nyawo nyawo ke nya le fia, nutete gbegbe ŋgba le asi o. Tɔ ŋka nɔ ega wluwlu ke mi sa va yi kaka so ga decembre amewo gbe be woma tu fe o. Ne wobia amea, ebe crise le. Ne woyɔ ame ɖewo ŋutɔ tsɔ mele sɔe o. Tɔ ŋka coronavirus be nya ya ke va mía keke mi le ta eta ɖe asie. Tɔ ŋka nyawo nyawo mía tɔa, ŋgba le marché kura o. Ame ɖe ŋgba le ke ŋde me na mi o. Ole dzi nuɖuɖu ola ƒlea, ola fa be ola ƒle avɔa. Tɔ ŋka mi le ɖu aya ŋutɔ. Gbe sia gbe na nya le klo dzia, le gblɔ be Mawu ne sɔ mía be nuvɔ sɔ ke mi. Kriza, nyawo nyawo kriza gba kpɔtɔ le edzi. Nya le leke le evɔ ŋutɔ be trɔ amoa, vɔ ŋɖe kpekpe ŋgbɔ dzɔ o. Ŋɖe kpekpe mele xɔme na nya o. Ha ɖeka tɔ be mía mía ke míabla nu le dua me, míatsɔ ŋɔtsi míaklɔ asi, míawɔ leke ame míanɔ eme tem le dodome na mí. Mí le dzi mí le wɔe vɔ ya nyawo toto mea, ena mí ŋutɔ le sa nu tsɔ. Ame ɖe le va gbɔ la ƒle nu ŋutɔ tsã ele vɔ̃. O ke dza sa na mia tsã o tsã le vɔ̃. Vɔvɔ̃ le ame na mí. Ɖo o ke nɔ tre funu fia, nye mu nya ne le ŋuti o. Enye ke le fie fia, ŋtsã mu nya ne le o tsã ŋuti o, o tsã ŋuti nyo. Donc ena vɔvɔ̃ le lãme na mí. Vɔa mísɔ kpɔtɔea de asi nɛ Mawu bena eye koe la wɔ ke dzea, míɔ mí le kpɔ eye le kpɔ nuke be nyia. Donc ye la yɔ. Eye nyɔ, ee, ɖekpekpe ɖekpekpe ke be la nyia, mi la sɔ, ee, ɖeke be kuxiɔ sɔ dasi nɛ tɔhonɔ. Eye kpoe la wɔe. Vɔa ŋgblɔnɛ ɣesiaɣi be ee Yehowa ke mi le yɔ, Mawu ke mi le yɔa, mage so dzi, maɖi so dzi va ava wɔe na mi o. Mía ŋutɔwoe la hlɔ̃. Nyisɔ ke mi nɛ ɖo fia, mi gblɔ be kafla ee enya ye ɖe dzɔ, nu me nyi dzɔ va tso ame, nu tso ame be nyi. Ee dziɖuɖua tsã mu le ŋɖoɖo me ne gbɔxwe ɖeke be nua vɔ kpoa ɖoɖo koe dziɖuɖua wɔ da ɖea, ne ɖe be nya be ɖeke be nu nava dzɔa, ta nɔa ela trɔ asi so ɖoɖoɔ ŋuti geɖe. Vɔa ke nyi be enu me nyi va tso amesiame le avomea, ɛɛ míakpɔ be dziɖuɖua fifi be le trɔ asi so nuwo ŋuti ya kpɔa, leke ye mía dada Pascaline gblɔea, míɖo asɔ akpedada gã ɖe na dziɖuɖua. Mu le su o lo. Mía nɔwo ko ƒo nuƒo fifia, tam nyɔ oa, nɔvi si be gawo xɔe vɔa, wokpɔ be ɖeɖia mate ŋu su o. Nye nyawoe ɖeɖie mate su o. Mu be ga wa mi la xɔe kpɔa mi la de asi atame yo. Vɔa asia yi xadzodzo gblẽ wa. Kpɔa enua kpata edzo Edzo do geɖe. Mi nya leke mia gblɔe ɖo vɔa, ɛɛ, ne dzo Mawua, mi la gbɔn viɖe le ŋti. Mia dada Pascaline, e, enu ke Togoviwo le di be yewoa se ɖo to mea, ye ma na yewo dzidoƒoe nyi be, ega ŋua kafla mu su o vɔa, ame ɖowoa, ela to afiɖe na wo. Ne mi gbe va nɔ ɖo mɔ ya dzi egbe, mi gba le gblɔm be coronavirus, mia sɔ nu sɔ tsɔ nu, mia klɔ asia, ame ɖewoa tam nyɔnu le kpɔ la ɖu se ɖo mi. Be ye kpɔe dzo vɔa, eye yewo la ɖua, amewo la gblẽ. Vɔa nya kewo le dzi la se, ye le anyi, manyi dzidoƒo be nya, ye kpo ŋdi be ŋuti kpo ŋdi be magba kpe wò egbea ne agava ku nu me viɖe na woe. Kuxi kewoe le nɔ nɔvi si be gaxɔxɔ ya ŋutia ɖe, eleke o mi trɔ asi viɖe so woa ŋutia? Ye wɔ la gblɔ na mi fifi so nyisɔ ke mi do goa, nyanya wa kuxi ɖo na anyi vɔa, ke yewo hã yewo trɔ yi ŋgodomea, yewo kɔ ame kewoe le ta ne ɖeke be ɖoɖoa woa, wo gba trɔ asi so eŋuti viɖe wo la gblɔ na mia, wo trɔ ya. Tata Carol akpe. Meda akpe na wò biabia. Nɔvi alo míagblɔ be ede nɔvi sia eye wòdze egɔme nyateƒea kuxiwo nɔ eŋuti eye míabe tatɔ yiwo de mí tomea, Wo le ɖe susu so eŋuti ɖe ame yiwo wodo ŋgɔ xoxo va xɔ woa nɔviwo be ga abe fi tɔgbi nenea. Woɖo asi nimero mawo dzi, me yiwo ne xɔ ga ma, wowɔ wowɔ numekuku abe ale yi mía fofoa gblɔe fi lea, mí xɔ nɔvi aɖewo yiwo wobe gawo xɔ dze ŋkɔ xoxoa, mí xɔ wobe ŋkɔwo kple wobe nimero de telefonu. kple susu be ne míenɔ mɔ dzi nenema eyɔa, hafi míabe numéro lɔmeƒokavi yawoa, ne nàxɔ numéroa, wo enregistrer na ŋkɔ ɖe kokoko hafi woxɔnɛ. Ke wò amee ŋutɔ tɔ dze na ga ya be xɔxɔ vɔ mète xɔe oa, yetɔ be ame buwo xɔe ɖe teƒe oa, alɔ nedze nenema be numérowo dzi ale be wole asi trɔm le eŋuti Ye wɔe bena deuxième tranche-a mekpɔ dze egɔme na amewo o, elabe gbãtɔ ne kuxi nɔ eŋuti ta, wole trɔ alɔ le eŋuti. Ne alɔtɔtrɔ va wò nyuie eye wokpɔ ŋuɖoɖo nɛa, hafi ye. Ta medi be magblɔ wò trɔ ya be, nɔvi yiwo be gawo xɔ ɖu wònye vevesese na woa, togbɔ menye ga ɖeke wònye o hã gakea, e, wobe ne mede tata o, woakɔe bla na etae. Vitukui kekeake ame yiwo xɔe, amewo kpɔ dzidzɔ le eŋuti. Amewo ƒle aka kpli, amewo ƒle bli kpli, wode akpe na dukplɔla. Ke ame yiwo mexɔe enye vevesese na wo. Medi be maka ɖe edzi na wo le wòtrɔ ya be, ga yi woxɔ le wo si akpasesẽtɔe elabe efie ma, wonede dzi. Deuxième tranche magayi nenema nenema ame ma o. Ne menyo oa, ne ɖewo wo continue xoxoxo, ega ye mixɔe fia ɔ, kɔsiɖa ve va yi vɔ. Wole agatrɔ tɔ edzi vɔa, ɖe kuxi mɔ ta Eye wolala vie be yewoakpɔ kuxi ma ta hafi ne yewoagatsɔ ega. Ke le mía nɔvi Zemidzatɔwo be akpa dzia, womexɔ ga o. Elabe nua dze egɔme zi ɖeka nye tukaɖa koa, wo woɖe alɔ te na wobe nua bena yewoawɔ identification le ʋegbea me gblɔ be yewoatrɔ alɔ le eŋuti, yewoakpɔ be mekawoe nye Zemidzadɔwɔla nyateƒetɔwo. Ne yeanya be ame mawo la, wodze na kotoku blave xɔxɔ le trikuku. Ye wɔe be mía nɔvi yiwo nye zemidzatɔwoa, ne wokpɔ le mɔ dzi lekea, woaƒu du ava yɔ wo, mama, mía mímexɔ míaƒe ga o, alo wobe wo enregistrer vɔ xoxo. Me yiwo le enregistrer le agbalẽ me mí míkpɔ le egbe mea, be wonye gaxɔla, míkpɔ be míkpɔ miliɔn ɖeka alafa 270. 600 wuiɖekɛ ye nye ame yiwo ke wole enregistré ne gaya. Ta maɖe kuku na nɔvinyewo yiwo gaya. Do ŋgɔ xoxo be woayɔ ko bena woa registre ŋkɔwoa, wobe dzi ne dze eme. Ɛ̃, blewublewu koa, ega la ka woasi. Ega la ka woasi. Enya ke ye ŋdi be magabiɔ sea, ŋ sɔ ɖokuinye sɔ le da ɖo mía nɔviwo be teƒe, e mía nɔwo be teƒe ke wo ye kaka nya la dze anyi kpɔa, ame buwo be xɔ woabe ga. Wole yɔ ŋɖe be tranche. Tranche tutu gbãtɔ ya va yi vɔ, edzo to ta nɔ va yi vɔ. Fifia ke mi le trɔ asi sue ŋuti ena ye e ayavi ɖe le ƒo do ga be xɔxɔ me, tranche vegɔa be xɔxɔ mea ɖe. Enya biɔ se be ame ko ŋte xɔ atɔ tutu gbã wa ɖe, mi la va kpɔe be la nye ame ve be aƒo ƒu axɔ na woe alo ɖeke be la nɔ ɖo. Akpe. E teƒe ma, nenye be míabe kplɔlawo woɖe communiqué-a toa, míakpɔ le míava ɖo nya ma ŋuti. Elabe le fifia mea, wole ɖo asi ameawo dzi. Ke ame yiwo dzi wole asi ɖom ya, nenye bena exɔ me ɖe tɔ ɖu xoxoa, wola trɔ xɔ tranche velia le asiwò akɔ kɔ na ame yi ke xɔtutu gbãta. Wole ɖoɖo wɔm ku ɖe nenema be ŋuti. Womekpɔ na mí ɖoŋuti kɔtɔe ɖe yi ke magblɔ nɔ fifia bena, Ɛ̃, ame mawo la, tranche gbãtɔ yi ɖo vɔ, womagate ŋu kpɔe o, alo o, ne ega yi wola va tsɔ na mí vegɔa la, wola kpɔe na woa. Ɛ, mí mekpɔ xɔ ɖoŋuti tɔxɛ ɖeke le fima fia. Ne menɔ te fifia ko magblɔ nɛ be, Ɛ̃, wola trɔ xɔea. Wona mí nya be wobe dzi nedze eme, yewo dza trɔ asi le wobe ega ŋuti nɔ. Yo, ŋkpɔ be wòtrɔ ya be wɔna ame geɖe wogba le mɔa dzi ye wole ɖo to mí. Eye ame ko keke koe le leke be kuxie mea, madzidzi madzidzia, dziɖuɖua, gɔvmɛta be yewo la kpɔ kuxi wɔn kekeŋ gbɔ na mi loo. Ɖɔkita Tamekloe, ewɔ na be ame ɖewo woa ŋgblɔe fifi kloe ke mi va nɔ anyi fifi ye mi le ku nu yewo mea, wole kpɔ vɔa, ame ɖewo le gblɔm be oo nyawoe le kpɔ woa gbɔ, dɔ ɖe kpekpe ŋva to go o. Ame kpogblɔewo li, woa ŋutɔwo la nye nya ke gblɔm wolea. Kpɔa enu kewoe dziɖuɖua be míanɔ wɔ ɖoɖo ko xɔ da ɖe be míanɔ wɔ ɖeke be doa ŋgba va lé mí oa, ame ɖewo mele wɔe o. Kafla ɖewo ko mítsɔ nua, ame ɖewo mele tsɔe o. Vɔa wona mí nya be dɔlékuia fifia eva enɔna yame gaƒoƒo ɖe nyanyawoea? Tata Carol, magblɔ be wobe nenye be ekukpe alo etato le nu me nɔa, ye wòatso age ɖe nɔviwò be nɔviwò ŋuti alo age ɖe be nu me alo ewɔ nɛa, nenewo ƒe ta eɖewo kpe ye wogena kaba. Eɖewo mekpe o ye woka nɔna eyame viɖe. Ke nenye be gaƒoƒo gaƒoƒo ye wòka le yame ye eva do goea, exɔe. Wo kekeŋ womeɖo kpekpeme ɖeka o. Ne enia etakuia ne woto le nume na amea, wo kekeŋ womeɖo kpekpe ɖeka o. Eɖewo kpe wu ɖewo. Ke yi ke kpe wua, ya la ge kaba eye yi ke mekpe o ya la tsi yame viɖe. Vɔa menye be lekuia ɖe levia ye ɖeɖe le yame kɔ ɖe eyi ke ate ŋu anɔ yame da ɖe anyi o. Ehiã eta, ehiã nenem ƒe ta. Enui me wòanɔa, ehiãe ye nye ta. Ta menye dɔlékuia ɖeɖe ye le yame ko le tsa ɖi abe ewɔ nɛa, ao me nene o. Eya ta wònye be nenye be mite ɖe mia nɔnɔe ŋuti ye nɔviwò ƒo nuƒoa, nenye be etakuia to le nume nɛ eye ekpea la ge eye ewɔ nɛa, ela tsi enuia. Ke nenem ƒe nɔnɔmee. Ta nyemate ŋu gblɔ na mi fia be dɔlékuia nenɔ yame da ɖe anyi. Ne le yame da ɖe anyia, ke mígaɖo nya bu me. Mawu ƒe didia menɔna yame da ɖe anyi didi ɖe o. Eme kɔ. Va megale gblɔ be me dɔlékuia ɖeɖe go ɖe ya le yame o. Ehiã ta. Sigbe emuviwo nene vɔ mi mate kpɔ ku ŋku o. Eɖe kaba te nɔ ayame ɖo anɔ tame. Etame hafi ate ŋu awɔ nuya. Yoo, eme kɔ akpe. Ee, mía dada Pascaline gblɔ nya ɖe fifi ke ya tɔ ebe nya dzia ɖe. Esɔ bubu dzesi kudo kafukafu sɔ na miame kewo nyi ɖɔkita. Ekpɔ ɖe míabe lãmesẽ be nyɔwo gbɔa. Ee, avun gbogbo ke mi le dre le ɖeke be dɔ abe nya mea, mi ɖo la do akpe na mi. Vɔa egbea mle sia ame ɖe gblɔm be ɖe. Ne la nyoa ɖe ke ɖɔkitɔ le wɔ avun ɖoa ɖe, dziɖuɖua mate ŋu ana mi ga, míagblɔ nya ɖe ke kpo nɔna ɖo, ana mi ga asɔ gbado mi ŋusẽ ma. Leke wòkpɔ nene be nɔnɔmea ɖo? Míle dzi ga be míaƒle dɔwɔnuwo, ɖɔkita be nuwo, atikewo, vɔa miawo tsã míagbadzo na mi, dziɖuɖua gba na mi ga. Vɔa ne wona mia, mi magbe yɔ o. Ame ɖeke mekpɔ nu ye gbɔ o ɖe. Ɛ nene. Vɔa magblɔ be le nyemele mía ɖɔkitawo katã ƒe lãme o, ne mate ŋu ƒo nu ƒo ɖe ɖɔkitawo katã nu. Le nyea nye ɖeɖe nua, Amewo ƒe hayahaya ele veviɖe ne nye wu ega yi ke maga axɔ kpe ɖe eŋuti. Enu yi ele veviɖe ne mate ŋu gblɔ koe nye be dziɖuɖua nedze agbagba be mask yawo nesu mía si. Awu yi ke woado míatsɔ axe mɔ ne nesu mía si. Ne esu mía si mídoe ɖe ɖoɖo nu ye wònye be vodada mele ame ɖe abea, Ye nye nea dzidzɔ nu yi ke nye gbãtɔ. Ega axɔe va aɖui. Ne nye be wotsɔ ga na mí vɔ womeƒle dɔwɔnuwo na mí o ɖe, nu kae wòdza awɔ na mí o? Nenem ƒe ga nu kae wòdza awɔ na mí o? Axɔe vɔ ɖo tame aɖui o, adzo. Ta le nya nye ɖeɖe nua, magblɔ be dɔwɔnuwo ye wole veviɖe. Hafi nenye be ga va dze dziwò be mewɔ dɔ, gbã míatsɔ akpedada ne Mawu loo. Mawu ye le dɔ wɔm. Evelia, dziɖuɖu ye le dɔwɔnuwo ƒle hafi míate ŋu tsɔ wɔ dɔ. Ete ŋu nye dɔ ɖe kpekpe vɔ nenye be dɔwɔnua mele asiwò o, mate ŋu awɔ dɔ o. Nene me kɔ. Eye nua aɖeke amea ɖe nya me ɖo egbea, amea le gblɔm be prime de motivation alo prime d'encouragement. Vɔa ŋtsã ŋsɔ to sɔ fini ɖeke be nya le míabe dzidzime me nu se mɔa dzi. Egbe ye me masɔ da ye me nɔ tsã be ɖe nene mi le ʋlɛ ta na mi wa ka mi le di be ɖe dziɖuɖua ne sɔ ga ɖe do gɔme na mi. Va miɔ ɖeka yɔ lo, miɔ ke nyakaka dɔwɔtɔ tsã. Enya ya ke dzoa, ɖɔkitɔ ku nyakaka dɔwɔtɔ ŋutɔ miɔ wo le ezoa nu. Le dɔ wɔ. Mo ɖadza aƒetɔ tame xlɔe. Me ɖadza o. Meka dzi be dziɖuɖu hã le susu ɖem tso eŋuti. Egɔme nye be edɔ ye va dze anyia, leke le míewɔna dɔ tsã, edɔ gava dze edɔ dzi. Eye akpɔ be eye woɖe nuya, woɖe se be woadze dɔ gɔme fia ha woato dɔ dzi ga asieke va na ga enea, woƒe dɔyɔlawo mele Eme o. Ye woava dɔ me ɖe enia, leke wovana dɔ mea, aga nɔ za dzi kple tɔwo. Ne dziɖuɖu kpɔe be o nenem ƒe nɔnɔme dze mía nɔnɔme dzi ne dɔwɔtɔwo, mí katã loo, nye hã mi le eme, nye hã mi le eme, yeadi ŋɖe kpee na mía, mímagbe o. Mímagbe o. Enyo. Vɔa leke ŋgba le se egbea wole gblɔ be ɖe ɖɔkitawo ko woe le loa me be fli me alo ko woe le nutome nutome vovovowoa, wobe yeawɔ wɔna ɖe sɔ, yewoagbe dɔ, edɔ gbegbe ɖe be wɔna ɖe le sɔ se gaƒoƒo ɖe nene ne yewoate ŋu sɔ na dziɖuɖua ba nya be ɖe yewole hiã ŋɖewo so egbɔ vɔa mete le kpe dzi le wɔ na yewo o, be yewo hã yewo be agbea ele na yewo veviɖe. Ose ɖeke be wɔna gɔmea? Na te ku nu gɔme na mi viɖe so eŋutia. Vɔ ale be ya mi le hiã mi nyawo ke wo nyi miabe lãmesẽ be nyawo be dzi kpɔkpɔ vɔa, neneke mi gba le gblɔm be sɔ be ŋkekea yewoa nɔ te dɔa. Edɔa be nɔ te be gaƒoƒoa me ne nu veve ɖe wo hɛn dɔnɔ ɖe va alo ame ɖe lé dɔ veve ɖe accidenté ɖe va ɖeke miawɔ mia te hlẽ amea be agbe gɔn. Magblɔ be edɔ gbegbea Míatɔwo woalé ŋku ɖe edzi be maɖo nenem ƒe gbegbe me o. Dɔtɔ, dɔwɔnu yi ke wotsɔ wɔ dɔa, yeƒe enya ŋuti ʋeʋlẽwo le ye ŋuti wòku ɖo. Megblɔ fia be ne dɔwɔnuwo su mía si, dɔwɔnu yi gblɔm mele nye mask kple nuya. Neva awudodowo. Ɛhɛn, awudodo yi ke woado. Dɔtɔ ye biam wole. Nenye be wosu wo sia, nyemeka dzi be nenem ƒe dɔgbegbea ate ŋu va eme o. Vɔa ezu be ŋtsɔ dziɖuɖu ɖe ese to be mía ɖɔktawo kekeŋ woado woaɖo maska. Ke wole emam le kɔdziwo. Ɖɔktawo mesu mekpɔ ɖo ame ɖewo gbɔa, ke nua keke ate ŋu na be woatsi dzi wobe yewoawɔ nuya. Mese nya aleke vɔ hafi mava emɔa dzia, nyemebia se tututu mase be nu ka tae wole. Wodi be yewoawɔ nenem ƒe nɔnɔme o. Vɔ ame ka dzi be kaka ɖo etsɔa, woawɔe ɖe ɖe yi ke mate ŋu ave eme o. Mate ŋu ave eme. Míada akpe. Mika ɖe edzi be míabe wɔna ke míle wɔ ezã ya mea alo wetrɔ sia, dziɖuɖua ele se míabe nyikɔ ye ɖeke ɖɔkitɔwo ɖo woabe nɔnɔmea ɖo be esɔa yewoanɔ te dɔ le gaƒoƒo ɖe mea, nya be nyawoa eɖo dziɖuɖua gbɔ xoxo. Ne dziɖuɖua ɖe trɔ asi so eŋuti ne la ne la enu la do woabe gbenyanyawoea, mika ɖe edzi be leke ɖɔkita gã tame klo gblɔ nenea, leke be wɔna esɔtɔa ɛ mave eme o. Mi le se e mi ɖo la se ɖɔkitɔwo be nya gɔme. Enu kewo le bia e woatsã ame nyanuwo nyi eye wowɔna dɔ ke woxɔ hlẽna mía be lãmesẽ me nyawo gbɔ be wosɔ ʋlina ta na mí. Vɔa ne wova ɖo gaƒoƒo ɖe me gblɔ be ŋ yewoawɔe ɖo ɖe ɖeke ne dziɖuɖua mate se yewo be fafadodoa, ŋkpɔ be Etsã mu nyrɔ gake vɔa míanɔ kpɔ wɔ ye míanɔ kpɔ sia kpa míado gbe ɖa be kaka nu la ke sɔa enuwo la ɖɔ ɖo kpa edɔ la yi ɖeke be yina ɖo le ɖoɖo nua ye la yi le ɖoɖo nu lo ɖɔkitɔ ne mi le to ɖo dzo dzia mi le ɖe kuku na mi be miabe nya ye le mi pɛpɛ vɔa mia xɔ dzigbɔn ɖe viɖe kpɔ be ɖeka sɔa ɖe woma kpɔ ɖo ŋuti ɖe na miabe Ekuxea ke ye mi le xɔ le da ɖe anyia, womakpɔ ɖo ŋuti nɛ ma. Akpe ɖe miabe toɖoɖoɔ ta kudo miabe nugɔmesesewo wo ta. Aƒetɔ Huzuxɔe, alɔnudɔwɔtɔwo sugbɔ ŋgblɔe zã, eɖawɔtɔwo le eme, adzafi ŋɔŋɔtɔwo le eme, kapitɛwo, masɔnwo, biklawo, woa kekeŋ woa wowɔna alɔnudɔ. Vevietɔa, ame kewo ƒona ɖa, ɖaƒoƒotɔwo dɔwoa, Ne ke nya ya dze anyi fifia wova nɔ tsɔ nu nua ɖe, evava na eme be mi ɖina sa tona dɔwɔƒe ɖeka vovovowoa ɖoa edɔ ya ŋkɔ gbe ɖe ame ɖe kpekpe o. Ke ma ku fia ye kpo gome kaka ɖa ƒo ga nyia na keke mia tsu hɔntru. Ba mi ɖina sa tona dɔwɔƒe ɖewo kpɔ ɖa bena ɖe ɖoɖo ke wo ɖo be le mia nɔ mia ŋutɔ mia be agbe ŋuti mia sɔ ŋsɔ nɔ tsɔ nua ɖe mi kpɔe nɛ bena ɖe wole wɔea le dɔwɔƒe ɖewoa dzesi ŋua wo kpɔea alo wo na ame ko mele wɔa ɖe nya kae ye mi gblɔna na wo vevitɔ? Eza ka ɖa akpe na biabia abe mi le wɔ ɖeke be wɔnawo nyabe dɔdeasi ke hameviwo agbo la nɔ ye mi la gblɔ be mi nyi tatɔ na ha ame mu le wa mi mate kplɔ ame ɖe ko abe gbe sia gbe ya kpɔa mi wɔna ɖeke be wɔnawo eye ne mi toa ame ko mi kpɔa mi tena ɖe wo ŋuti. Mi ɖena nu ame nɔ. Ame ɖe gbogbotɔa gbɔgbɔ le tsi ƒo na yewo ye wɔ ye yewo ɖe. Ame ɖewo tɔ ele gome. O ke ɖu nua ye ŋlɔ be ye ŋgba te ɖɔe o. Mi trɔ nɔ be enu yi ne dzɔa ŋdo la dze agbagba ba ma mi. Eya me kpoe eye xɔ mi la wɔ ye míate kpɔ dziɖuɖu na ɖeke mi dɔlélea. Vɔa mi ƒona nu ƒonɔ. Vɔa eke fi ke wobe ɖena fu lea, dɔkplaviwo be akpa dzie be ɖe fu le. Dɔkplaviwo mele sɔ ɖe kpe le eme o. Ye na mi gblɔ va yi sã be ame kewo mate ŋu lé ŋku ɖe ɖeviwo ŋuti le ɖeke be nɔnɔme tɔxɛ ya me oa, wota tsi ɖeviwo nɔnɔ xɔme. Ame ke nya be Yi la teŋ lé ŋku ɖe ɖeviwo ŋutia, ɖeviwo ŋgba sugbɔ wu ame tɔn. Vɔ amea, ela te lé ŋku ɖe wo ŋuti nyuiɖe. Nye ke mi nya, ne ɖeviwo sugbɔ le dziwo le dɔ mea, ŋkulélé tɔxɛ ɖekpe ŋgba te nɔna ɖeviwo ŋuti o. Evɔ ɖeviwo wu na game. Vɔ mía gblɔ be woa te ɖi ɖeviwo kpɔtɔ. Vɔ ɖeke be nya mi gblɔa, ame akpa gã ɖewo le wɔwɔ ɖe dzi. Ke ŋgba ame ɖewo gba le tsã, Womle wɔ ɖe dzi o. Womle wɔ ɖe dzi o. Womle wɔ ɖe dzi o. Egbɔnya ɖe fifia ɖe, míasɔ gbea ke sɔ na míabe ɖɔkita gã. Va ame ɖo be ne yewo tsɔ ɖeke be nua, etuna gbɔngbɔn ɖo ƒo na yewo. Nyanyawuia, ne mi dze mɔ dzia, ame sia ame mu tsɔna eke míawo mi tsɔna sigbe ɖɔkita, eke ɖɔkitɔwo zãna nene o. Ame geɖe tsɔna avɔ tɔ. Ee, ɖɔkita gã tame kloe. Ta míawɔ ame kewo be le tu gbɔngbɔn na yewo ƒua ɖe, ee, wole, ele nua le tu gbɔngbɔn na yewoa, ɖewo hiã ŋu so avɔ ke wosɔ to ya gbɔa, avɔ ɖewo va nye avɔ titri ke edo ma, ee, emiti gba miti gblɔ alo ame ɖewo le du ble avɔa ŋutɔ tsã gbɔxwe xɔ le wɔ nua ɖe, nu ye le na ye ame ɖewo ŋutɔ le tsɔe oa, nya ka le asiwò asɔ na, ee, asɔ ƒo to ɖo na dukɔ kewo le se nya be ŋkɔ zã ya me? Enyo. Egbã magblɔ be Maska ƒe tsɔtsɔa menye nu ɖe yi ke ma mí tsã o. Ne ŋɖe mema wòe tɔ dzia, eɖena fu na ame viɖe. Ke ye nye enu yi ke ate na be amewo ate ŋu gblɔ be gbɔgbɔ le tsi ƒo na ye alo leke o. Ee, va ku ɖe ee mía detɔwo ƒe agbagba yi ke dze wole di be yewoa ana ne dukɔa me tɔwo akpɔ maska. Leke wotɔe ɖoa, nyemakpɔ eble o, nyemelée kpɔ o. Ne makpɔ leke tetreme li nɛ o, ne magblɔ be enyo loo alo menyo o. Ta nu yi ko manya koe nye be gɔmedzedze ate do nuƒo. Vɔ mee gɔme be ya ta ye ame ame la tsi me o, ame medza tsi me o. Ya eye ganye enu ya mudɔe. Edzi enu ya nya nye ŋutɔ gɔmedzedze ma to mudɔ zaza. Eɖe fu nɔ. Eɖe na fu. Elabe gbɔngbɔ le tsi ƒo na ye. Gbɔngbɔ le tsi ƒo. Dzɔdzɔ le ewɔm. Vɔ eme to zaza kaka wònye ko vɔ ema dom. Neneke nye maska hã ama do mí. Míado dzi kɔa? Ela yi. Enyo, míado dzi kɔa ela yi. Ee, míase míabe ɖɔkita ɖeka, woyɔnɛ be ɖɔkita Rebecca Kinde. Etsã enyi ele agbonuglɔwo ke woe ye wodo alɔ abɔga tsɔ le wɔ ahua kpe ɖe wo ɖeke be edɔa ŋutia. Etsã trɔ yi ɖeke be nɔnɔmewo dzi be ese ke dziɖuɖua ɖo da ɖe ye ne míbe mímawɔ ɖe edzi oa, taŋunyɔwɔa, mawɔmawɔ ɖe edzia, ela va na edɔlélea, edɔlékuia la va gbã ɖo dua me kpoa, esea ŋutɔ la gatrɔ va blɛ ɖo dzi, va gava sẽ wu ekeme mi le ya. Nye ŋuti ɖe ɖe kuku na mi be ɖe wɔ ɖo dzia enyi vevitɔ alo míase ɖɔkita gã Rebecca Kinde be numegbeawo ɖa. Sɔ ku ɖe ɖeke edɔa le wɔ le míabe du me, enu kewo la hɛn va eye na ye dziɖuɖua le sɔɛ nene. Fifia ela va nyi be mía kpata kpekpe ɖo ame nɔvi ŋti be nya ye. E ameke tsã ela wɔ vɔsa viɖe keŋ, agu viɖe keŋ ne míate sɔ dzra nu ɖoa, ela nyɔ. Ne eva ɖo gakeme ela ɖo ne eva sugbɔ wu ɖeke yi be la nyi fifi. Ne mí ŋte respecter mesure woa kãwoa, mía nya be na ese te va nanyi be ameɖe kpekpe ma gba to le eba xome o. Ne eva te va te so emɔ aso eka ne nene be dɔlélea sɔsɔ ameɖe gbɔ sɔ yi ameɖe gbɔa, fifia do dziɖuɖua do dzesi bena keŋgbea ɖeke be le ɖoa, mi la teŋ agba agba gbe nu le ŋɖewo gbɔ keŋ agba ƒu du lɔ yi miabe dɔ me viɖe viɖe. Vɔa ne gakemɛ ɖo ne va sɛ̃ ŋua, miabiɔ Mawu be ŋgba ve eme oa, ne va sɛ̃ ŋua, kaŋua e ese gãwo la va va ke wo la sɛ̃ ŋu ekome mi le fifia. Amewo ne wo ne nyae be dɔa le. Ke dɔa lea, amewo ɖo la dze aye. Mi le da gbe ne dziɖuɖua ne nukewo be le sɔsɔ le da anyi. Mi le kpɔ ɖeke be le dre afɔ ne enusianu ba su anyi ne ame togovi ɖe kpekpe ke le dɔa ne woa teŋ afike fiɖe kpekpe ke be lea ne a e e dedienɔnɔ alo e amedzikpɔkpɔ ba te sui ne edɔa ŋgba ɖu edzi ne a ba nyi be enya vɔ̃ wawa va o loo. Enyo, mída akpe ne míabe ɖɔkita gã, mía dada, mía nɔ Rebeka Kinde ɖo eye be enya kewo be gba sɔ ɖo etome na mí ke le nyi toƒo ɖo be nyawoa wɔ ɖo dze nyi veviɖe. Wogblɔ be toɖoɖoa enyo wu vɔsa. Ne mí mu wɔ ɖe edzi oa, dziɖuɖua la va, ela va, ela va ve eme be dziɖuɖua la va gava, la gava ese ko be le da ɖe fifia, esewoa ɖe wola gava sẽ ŋu. Wola be mía nyɔnu axometɔ kura mí magba yi dɔ me o, mí magba yi míaƒe asiwo me oa ɖe, leke míawɔ ɖo? Mía ŋutɔ mikpɔe ɖa. Kpɔa, e, mía ke míaxɔ ɖo mía ɖokuiwo dzi be enu kewo le gblɔa be míawɔa, mía ŋutɔ míabe e, e, gãgã alo mía ŋutɔ míabe lãmesẽ be nya ye. Dziɖuɖua mele la ega nyi alo mele kpɔ viɖe naɖe kpekpe le eme o. Vɔa mía ŋutɔ míase mía ɖokuiwo gɔme ne míawɔ ɖo dzia. Egba gblɔe fifi be ame ɖewo le gblɔm be edɔa mele o. Edɔa ya ele tutututu ye be le wu ame. Enyɔ. Ee, nye dada Pascaline, magba trɔ va gbɔwòe. Ee, nye sɔ ɖe ya mi ƒo nu ƒo mi kpɔe do dzesi be ke nɔvi si be nye ya va le agence Moov alo e, e, Togocel a agbetɔ nyena zi. Vɔa mi va kpɔe do dzesi be nuɖewo le yi funu be yeava xɔ gɔ. Ɖoa ega wosɔ le ɖo ɖa telefonu dzi ye gbɔ wola va xɔ. Vɔa leke wo sugbɔ ɖo ŋua, ewɔna be ke mía mi gblɔe nyi soa, mi trɔ asi so eŋuti viɖe. Ne wo gba le yi fifia, ma gba kpɔ wola nye zi gbãgbãŋ sigbe ɖeke wo wɔ enyi sɔ ɖe ya va yi nene o. Ewɔna be mi wɔ dɔ ɖe so nene be nu ŋuti. Tata Carole akpe. E, enua ga be xɔxɔ edze gɔme kple tukaɖa. Nuka gbɔ wòtso? Menye ga xɔƒee nye nya o. Míabe alɔme ƒo ka via? Woyɔna nane be code pin ye nɔna mía si ye mítsɔ wɔna dɔ le alɔmeƒokaviwo me. Ke mía nɔwo menya be ɖe naneke la va va alea wogbɔ gblɔ bena miva xɔ ga to alɔmeƒokavi dzi o. Ta nenema munu yiwo xɔ be portable míegblɔ be kita ko ƒlea, womelé numɔwo ɖe tame o. Ewɔe be yi gaya be nya va, eɖe fu na ame sugbɔwo. Wotɔtrɔ le yi agence wo bena yewotrɔ xo code yeye ke ye yewoate ŋu tsɔ xɔ aƒo ko atsɔ xɔ ga ye. Ye wɔe be amewo le gbɔ sum le teƒe ma. Ale be yi mítrɔ yi reunion le kɔsrawo mea, e míekpɔe, mígblɔ ne míabe amegãwo be ɖoɖo ɖe nenɔ nenema be nua ŋuti. Ale be wodzi kpovitɔwo va da ɖe agence wo be mɔnu sugbɔ. Meganye be ame eve yewo nɔna exɔ mɔnuwo ɖeɖe ko. Wodzi ame yiwo la a respecter ye wodzi gakpovi ma ke wotsɔ tsona mɔ mea, wodzi tsɔ ɖo rang tsɔ te fli ɖe agence wo be mɔnu keŋ eye woa mɛta ɖeka ye woagblɔ be ye la nɔ amewo domea, ewɔe bena lé amewo suna gbɔ. Ne mi sugbɔ va hã, Wola ɖe mi kpɔtɔ, miawo hã mianɔ adzɔge. Me yiwo va dze ŋkɔa, wola nɔ flia me. Ekpɔ li ye etudiant-wo wonɔna line me ɖona eŋu. Nenema ye wova wɔe na wo azɔ ye efli nɔna wo dome. Mama nɔna wo me. Mama nɔna wo dome sigbe li wogblɔ bena mɛta ɖeka, neglo ƒãa mɛta ɖeka ye la nɔ ameawo domea. Nenema be nua ye wowɔ. Fifi laa ne èɖo agence ɖe sia ɖe be mɔnua, tso ŋdi ga asieke ye woʋuna eʋuawo va na fi anyi ga ɖeka. Ne ga ɖeka ƒo ga ɖeka kple afã koa, wodza tui ta. Wò hã nàɖe bla kaba nàyi be yealé mɔ bena ne yeate ŋu axɔ ye be ekoda kaba ne yeate ŋu ava xɔ ga. Ewɔe be fifi laa amewo ɖiɖi kpɔtɔ le xɔ mɔnuwo. Gake medi be mato mɔnukpɔkpɔ ya dzi mato ne míanɔ asitsalawo bena ɖe menye be enane la dzɔ hafi nàƒu du woagblɔ bena aʋa dzɔa hafi nàva tso etu o. Anyo be mía ame yiwo mímenya wo ma oa, nenye be nu mɔ tɔgbi lekea, mígblɔe ne mía viwo neŋlɔe da ɖi na mí ale bena enu yiwo alea neva dzɔa, wò hã ne ègbe tsɔ tɔwò koa, ɖeko nàva yi xɔ ga o. Mehiã be nàgaƒu du ava nɔ agence ɖewo yim bena miva nam numéroa hafi ne mava xɔ ga o. Enu meɖe fu na nye ame yiwo mi melée ɖe tame o alo mele nukpɔƒe na mi oa, enu mewɔ ye amewo le gbɔ sum ɖe teƒea o. Medi be makɔ nya vi tukui ɖe kɔ kpee. Plainte yi gblɔm mi le bena Nenye be èɖo kuxi ɖe ga be xɔxɔa, nàdze agbagba nàƒo 530. Ame gbogbo ɖe le mía yɔm be yewole ƒomea me yim o. Vɔ medi be mana mɔnukpɔkpɔ wò trɔ ya be 535 ya gblɔm wole be noƒoa ɖi. Amewo sugbɔ le linya me elabe amewo ɖo kuxi sugbɔ. Ta ne ƒoea elabe ali koko ekamea etu. Edzana. Edza. Kame dza. Gaɖewo me ne mi le radio dzia le ƒoe ko kpikpikpi elabe ame ɖe deja occupé, deja occupé ma eye wɔe. Ame aɖewo ya ne woƒoea ekpɔ me wole abe nye ma lɔme ƒo kavia ko nayɔ zi ɖeka koa agblɔ be alo ko agblɔ be alo. Enua yina boo ava yi ɖo amea gbɔ. Batrɔ biɔ bena, Nu ka dzi nèle? Nàdo ʋegbe loo alo nàdo Fransegbea? Nàgatrɔ ɖo ŋu nɛ. Ele abe li ko ame ɖe la nɔ international, ele du bu me, mele Togo o. Ye nèyɔe nàkpɔ be be ekaƒoƒoa, ekame didina vie. Nenema ye nye emɔ ya, e, e, 855 be ƒoƒoa, nenema wòlee ma. Ta to kukuɖeɖe me ne mía nɔviwo bena ɖe wonexɔ dzigbãɖi ne woaƒo ka Nu yi dim wole eye womele kpɔkpɔm oa, ne le xɔ dzigbãɖi koa, Ela ke ɖo ŋuti loo. Akpe. Míele ɖe kuku ne míabe todzinɔlawo be game ko keŋkeŋwoe ɖo biabia be yewoabia le wɔna ya mea, míanɔwo kafla míatɔwo, mía fofowo ko woe ŋu se míabe yevogbeɔ oa, misɔ miabe kaƒomɔviwo xɔ na miabe viwo ne miabiɔ biabia. Ɖoa nyi sɔ kɔsia ke mi la dzea, eye miabe biabiawo kpo mi la xɔ la sɔ na miabe ame kpekpeawo. Enu me ɖewo le mi le dzi la be woa yewoa ku nu me, yewoa se ŋɖe gɔmea, mi biɔ biabia. Eye nɔmba ke dzi mi la biɔ biabia lea, ne mi la kpa fifia ma sɔ nɔmba ke sɔ daɖe na mi. Kpoa mia biɔ biabiawo to nene be nɔmba dzi. Kpoa ne nyi sɔ ke mi va kɔsiɖa ke la gba va ne mi va miabe biabiawo ɖeɖea. Ye ŋuti kpo ye mi la ɖo na mi lo akpe na mi. Eye e, mía dada Pascaline maganɔ gbɔwòe. Ɖɔkita gã gblɔe fifi be edɔlékuia ɖe etã me be nɔna. Vɔa ne mísɔ asia, dziɖuɖua ŋgblɔ be woatsɔ asi o, asiwo gba le wɔ dɔ. Vɔa ke wɔn ga ne me kpɔe ame sia ame la ƒo te nu. Vɔa asi me ʋlu ya ʋlu ya ʋlu yu ʋlulu ʋlulu ʋlulu. Amea xa la gblẽ amea xa la gblẽa. Etãwo ge dze nuwo dzi ye lɛnviwo la nɔ eme. Mí ɖe kpɔ le du ɖewo me be wowuna atike ɖo anyigba awu atike ɖo asia me kekekekekekeŋ ƒlo xa asɔ asɔ tsrɔ̃ ɖeke be lɛnvia ɖe miabe asiwo mea ɖe est ce que ɖeke be nɔnɔmea ɖe mi le wɔea? Tata Carole akpe. Wò hã woe le dɔ dzi. Èle ŋku ɖo nu dzi na mí. Ne ɖi míaŋlɔ vi ɖe be ko aɖo na ŋku dzi. Ee, menɔ anyi ga ɖo me eye woyɔm be yewodza va wu atike. Ta magblɔe na etɔnyewo be kɔsragbea ne wogaɖo asi o ale be ne yewoava wu atikea, yewodza va fi anyi awui kaka ŋu la ke ko atikea be dɔwɔwɔa ela ka ɖe eme. Ale be Mí nɔ te nyitsɔ mawoa, womete va wu atikea na mí o. Gake mese be wowui le asi ɖewo me ya va yi vɔ kekeŋ. Vɔ hafi mava mɔa dzi le ŋdi kanya wòtrɔ ya zã ya mea, ɖeko nyemebia míaƒe régisseur be ɖe nya yi wogblɔ nyitsɔ ɖe est-ce que wote va wu atikea na mí oa. Vɔ yegaɖo ŋku dzi nam leke hafia ne metrɔ yia, mawɔ biabia ma be est-ce que wote va wu atikea na mía? Ɖoa wobe menye ŋdɔkutsu nu ye woawui o, eza me ye woava wui ta. Míabe vigilawo, vigilawoe nɔna mɔnu hafi woawui. Vɔ wogblɔe na mí be yewodza va wui, vɔ mabia nu gɔme se be est-ce que wote va wui na mí le ŋkeke kɔsiɖa me va yi hã? Yoo, ele veve ɖe lo. Ɖɔkita Tamekloe, wobe leke be dɔa ɖe? Ee, ne míagbe nu le gbɔa, vevietɔa, ee, sɔdzaviwo, míate ŋu míayɔe nene, sɔdzavi ɖo kewo nɔna míabe lãme ye wowɔna hoa kudo dɔlélewo kewo dzina la kpɔ mɔ le mía ŋutia. Ne sɔdzavi ŋɔwo ŋusẽ woa, leke be dɔa ela va ela va tso ye be la ɖo lãme nɔ fafa ɖe. Vɔa gbaku míabe sɔdzaviwo kewo wɔna ahwa ku dɔlékuiwoa, wola sẽ ŋu anɔ sɔdza be nyinyi mea ɖe, nuke leke míawɔ ɖo ma? E, akpe. Míagblɔ be e, sɔdzaviwo le lãme ƒe nusesea etsɔ e, enu yiwo ke míle ɖu gbɔ. Enu yiwo míle ɖua etsɔ gbɔ kpakple e, kametete. Kametete. Sport. Sport. Anɔ kamete etɔwo. Ye ene ƒe wogbɔ ye wòtsɔna be lãme la nasẽ. Eye ne dɔlékui aɖo lãmea, ye gblɔe le, nenye be lãme mesẽna oa, dɔlékuia ɖuna ame dzi kaba. Ne lãmea, dɔ, sodzaviawo gblɔ mele, ne sodzaviawo le te wosẽ ŋua, womete ŋu ɖuna wo dzi o. Dɔlékuia mete ŋu ɖuna wo dzi o. Ena be woate ŋu kpɔe le lãme na wo vɔa, woya anɔ anɔ lãmesẽ. Nene. Enyo, ee, akpe. Eye edukɔa le biɔ se be ɖe, ne wokpɔ dɔlékuia le ame ɖe ŋutia, ee, analyse ɖe le ye wola wɔ na amea gbe la nya bena ɖe edɔlékuia nyanya wɔe le ŋuti. Ewɔ nukpɔkpɔ dɔlékuiwo, ne wokpɔ dzesi ɖewo le ame ɖewo ŋutia, ye wogblɔna be ŋ, ta mu nyɔ wua ɖe, mu dɔlékui ya ye ya fifia kpɔ, wowɔna dodo kpɔ na nene be amewo. Kpa ame ɖe le biɔ nyi sɔ be le tata karɔ, ne le nenea ɖe, dodo kpɔ wa ɖe, ŋ ɖo kpo la dzo wɔ na yewo kekeŋ sigbe ɖe kɔ wɔna dodo kpɔ ne lɛnvi sida tɔ nenea. Ɛɛ, eɖo ŋuti kem na amea, ta mu nyɔ wɔ eme mu kɔ nɛ o. Kpa mi sɔ gbea xɔ na mía ɖe mía ɖɔkita ɖeka ɖe ke ye mi ko nu me sue gbɔ be ɖeke be nɔnɔmea ɖe ela te ve mi le hã mía hã mía be e denyigba dzia be woa do ame sia ame kpɔ ɖɔ wola kpɔ fifia wola nɔ lãmesẽ me ɖɔkita gã gbɔ fifi ewɔ la lãmesẽ me sɔdza vi wo sẽ ŋu ke dɔlekuia va wo ŋute wo ŋute dɔlekuia ŋute kpe dzi wo wa ele lãme nɔ tso gake vɔa ŋuta le wo fɔ anyi o wola gba nɔ nyuie ɖe woma nya be dɔa le ŋuti o vɔa le le via ya eva be ɖe afi ɖe esu eme ne sɔdza vi wo va be ɖe afi ɖe vɔa ke sɔdza viwo tsɔ gbe kpoea ela nɔ funu kpo mate va nɔ mi nyawo kaka dɔa la va le wo fɔ anyi o nenema amewo sugbɔ gbãgbãgbãgbã woma kpɔ anya be dɔa le wa ŋuti o vɔa dodokpɔ na ame wɔwɔ ɖe mu hiã ma míase nu gɔme so míabe ɖɔkita gã kɔmla kɔsi gbɔ. Ta edɔ sẽŋu ɖe be nyi. Eye edo nuƒo na amewo le egbe be ŋkekea me. Eye míɖo la kpɔ egbɔ ne míawɔ se ke wodo ɖe dɔa ŋutia, ne míawɔ nene be sewo ŋuti sigbe ɖeke wogblɔe be woaklɔ alɔ alo ne afi ɖe wokpɔ be funua mehiã na ye gologolo o kpoa, anɔ anyi le axome alo ezã toto be nua wobe amewo ŋgba to zã mea, ele veve ɖe. Mehiã be ava nɔ ɖi sa ava yi ba nene be dɔa, edɔa ate ŋu kplɔ sɔ yi. Vɔa ne wòle ɖokuiwò kpo le ŋkeke ɖeka eveawo domea, edɔa la to ŋutiwò va yi eye ana gbe pour toujours. Ehiã be asikɔklɔ alo ame nɔwo gbɔ sɔsɔ alo ɖeko la sɔ nu sɔ tsɔ ŋɔti ne dɔlélea ŋgba ba oa, ehiã be míawɔ nene be se ke wòdoa wo ŋuti. Míado veve amesiame nelé ŋku ɖo nua ŋuti ne edɔea ne ba to mía ŋuti va yi, ne gblẽ nu le afiwo tsã mía gbɔa, ne enu gbegblẽa ne didi kpɔtɔ viɖe. Ehiã be mía kekeŋa míasɔ míaƒe vevedodo sɔ ɖo eme ne amesiame newɔ etɔ gome eke wò ŋutɔ la wɔe ne ŋgba ba o, neneke ne ŋgba va eba me kotɔ tsã. Avu kewo mi le drɛa, eye nyi ɖeke mía kpe ɖo dukɔa ŋuti alo ɖeke mía nɔ mía nɔnɔ ŋuti ɖo ye ɖeke be dua ma ŋgba kaka le edua me o. Enyi topo ɖo kewo mi le. Yɔ mi la kpɔ be leke be nɔnɔmetata mu yi kaka vɔvɔ nu. Egɔme be nya ke mu gblɔ gbɔxwe nɔnɔmetata va vovototo le eme. Ɛɛ me ke mi le dzi be míasea eye míabe aɖaŋuwɔtɔwoa aɖaŋu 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 ee leke míagblɔ ɖo ɛɛ aɖaŋuwɔtɔwoa ɛɛ wosɔ ɖo ɖa mí wɔ. Vɔa mi le gblɔ be enu ke woyɔna be depistage Eye woado amesiame kpɔ le dua mea, nuke wɔ ye dziɖuɖua mawɔ ɖeke be nuo ma ye míabe ɖɔkita gã Kɔmla Kɔsi ye wɔna dɔ le Institut National d'Hygiène eye ɖe ɖeke be nuame na mí ne míabe technicien sɔgbea wonu sɔ neke be nugɔmeɖeɖea ke sɔ ɖo ɖa mí loo. Bena amewo nedze agbagba emɔxenu ko woɖo. Edo nuƒo na amewo le egbe be ŋkekea me. Eye míɖo la kpɔ egbɔ ne míawɔ se ke wodo ɖe dɔa ŋutia, ne míawɔ nene be sewo ŋuti sigbe ɖeke wogblɔe be woaklɔ alɔ alo ne afi ɖe wokpɔ be funua mehiã na ye gologolo o kpoa, anɔ anyi le axome alo ezã toto be nua wobe amewo ŋgba to zã me o. Ele veve ɖe. Mehiã be ava nɔ ɖi sa ava yi ba nene be dɔa. Edɔa ate ŋu kplɔ sɔ yi. Vɔa ne wòle ɖokuiwò kpo le ŋkeke ɖeka eveawo domea, e. Enyɔ mi le kuku mi le do taflatsɛ e mu tɛgbɛ ye nyɔnu ɖana desi vivi o. Mia xɔe na mi nenia be egbea tsakatsaka viɖewo le va miabe nɔnɔmetatawo me. Vɔa mianɔ yi edzi e ne miabe technicien wo sɔgbea wo la sɔ ɖeke be nya ke mi le dzi be mia sea ke mi sɔ ɖo ɖa mi lo. E ɖɔkita tame kloe wo le gblɔ tsã be ɖe le miabe nu kewo mi ɖuna gbɔa ne mi nya wɔwɔwɔa dɔlekuia mi la te xɔe so funu wo la te komi na mi viɖe so akpa ma godzia. E enu yi ke mi le ɖu ate xɔe tso etso asi Asi mi tsɔ le enua wɔ hafi atsɔ aɖu nua. Ne asia dɔlékui le ŋuti me klɔ asi hafi lé nuɖuɖua o ye tsɔ de nu mea, azu mɔnukpɔkpɔ atsɔ lé dɔ, atsɔ lé dɔlékuia. Ye nye enua. Ye asikɔklɔe abe leke nɔvinyewo gblɔe, woɖɔ wogaɖo ŋku dzi fifia be dziɖuɖu dɔ sia dɔ sia ke asikɔklɔe. Ne nye be ayi enuɖaƒe o, aɖu nua o, Aklɔ asi hafi ato nua dzi. Asikɔklɔ le gɔmedzedze, asikɔklɔ le nuwuwu ele veviɖe atsɔ awɔ nɛ. Yo, akpe. Ee, míadoe do dzesi be le míabe Togo be dua mea, ee, míeyɔna ame ɖewo be société civile, ame kewo le woa ɖokui si, hasosowo kewo le woa ɖokui siwoa, ɖeke be hasosowoa. Eye ahɔ ya ke va fifia dziɖuɖua le na mi le nya be me eye ɖeka ye dziɖuɖua be ahɔa ye o. Edua kekeŋ, Togoviwo kekeŋ be ahɔa ye. Ame sia ame ne sɔe be aɖaŋu va, ame sia ame ne sɔe be aɖaŋu va. Kpɔa ee edɔ ke wowɔna be hasoso nɔ woa ɖokui si woa be míbiɔ nya woabe tatɔ ɖeka be ɖeke edɔ ya va le nɔnɔme ke ye woyɔ sɔ le xɔe o. Avũ ka ye wole drẽ sɔ le ku sɔ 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 le edzi be yewoanya ɖeke be dɔa to le míabe dua me asɔ kpe ɖe dumeviwo ŋuti ɖe woabe lãmesẽ be nyawo ŋuti ma. Míase Aƒetɔ Augustin Dokla be numeɖeɖewo ɖa. Míaƒe dɔdeasia le tɔxɛ ɖe eye míaƒe dɔdeasia le vevi ɖe elabe míawoa míawoe míle hadomegbenɔnɔ ƒe nyawo me eye míle aƒewo me, míle kɔŋ me, míle ƒuƒoƒo vovovowo eye to to ma dzia míyina ƒona ƒo na amewo, aƒo nu ƒo na dukɔa, aƒo nu ayi aƒewo me, ayi kpɔtɔkpɔ, aƒo nu ƒo na amewo keke le fi ma be Covid alo coronavirus ƒe nya ye wogblɔ lia, nyateƒe ƒe nya ye. Asikɔklɔa le vevi ɖe, magogo amewoa le vevi ɖe, ne be yeakpekpe asɔ alɔ atsɔ nua, enya ma keke ele vevi ɖe. Ke mía keke kloea, míadze agbagba magba na asi ame kutɔmewo kekea, míagba kpla asi kɔ na amewoa, enye nya vevi ɖe ke míaƒe gɔvimɛti gbɔgblɔ eye míawo tsã enya ma míasɔe yi, enye míaƒe dɔdeasi. Menye míawo ɖeka koe o, míaƒe ekɔmefiawo li, míaƒe pastɔ ku fada ku tɔmewo kekea, míawo kekeŋ vɔa tɔxɛ ɖea mía hasosui nɔ woa ɖokui si woyɔ ɖe na be ONG alo association wa míakpe ɖe nene ƒe ƒe míakpe ɖe dukɔa ŋuti ne nu ya míate ŋu ɖeke be edɔa nu loo. Eyi magba gblɔ akpee abe míaƒe hasosui nɔ woa ɖokui si alo Ras Plus nenea, ke ke míse nu ya ƒe ŋkɔa, mímede asi atam o. Míebe a womeyɔ mí o, kɔ mímedza wɔ dɔ ke mía ŋutɔ mísɔ míaƒe atizɔti, mídze agbagba mítɔ didiƒe nukpɔmɔ̃wo dzi yiyi, radiowo dzi kutɔmɔ alo míyi kpɔtɔkpɔyi míeƒo nuƒo na edukɔ keke ɖo asi. Vevitɔ ame yiwo ŋuti sida ve nɛ viɖe elabe sɔ míaƒe sɔdzaviwo ʋli na mía ta, wole gbɔdzɔgbɔdzɔ me ne sida ve nɛ vi le ŋutiwa. Ke míawo tɔxɛ ɖea, míɖe agbadze agbagba nu yɔ nɔnɔme yɔ be míazã ne sida ve nɛ vi ŋgba ba míowa, ke míagba ɖo aɖo to nenema awɔe ɖe edzi tɔxɛ ɖe. Vɔa ema ɖeɖe mesu o, ke mígba yi ame yiwo kpena ɖe mía ŋuti alo gadzigbeŋu ƒe nyawo gbɔ kutɔmɔ abe onu sida kutɔmɔ nene abe a. Ɖeke nya ya dzɔ nenea? Esɔ egba fia wo be míanɔ aƒe me, míŋgba yi sukulu o, míŋgba yi dɔwɔƒe o, míŋgba yi ƒuƒoƒo vovovo o. Vɔa esɔ fia wo la te va gblɔ mí be ame ɖeke kloe magba do go le aƒe me o. Ɖeke ame yiwo le sida ve ne viva atike nu ma woate nɔ atike ma xɔm o. Ke míaƒo ƒo na ɖɔkita yɔ alo hasusu vovovowo yɔ kpɔna woa dzia, ne woate na wo atike ne glogodɔ wò tritɔn. Ame yiwo nu nenyi ɖea, vɔ ame kewo nu nenyi ɖe woa, womedza te na wò tritɔn elabe wome mi kakaɖedzi mele mía si be ne mísrɔ̃ nu la nui o. Ke e míaƒe hadomegbenɔlɔ e dɔwɔla yiwo míyɔna be mediatɔriwoa, ɖeke wola te wɔ kaka la sɔ nene ƒe ƒe atikea asɔ yi ne wo o. Kafi míagba awɔ nunana ɖewo e vevitɔa aɖi yi woasɔ klɔ asi alo eau de javel kudo nu yi ame sɔ tsɔ nu le nu ƒe ƒomea ɖeke míasɔ ne wo kudo e alɔvawu yiwo mídona woyɔna be gã míama nene ƒe ŋu míagu dɔ ya ŋu loo. Yo, mído akpe ne míaƒe nɔ míaƒe tɔvi Augustin Dokla ke kpɔ na e dɔlékui ke woyɔna be sida ame kewo lé ɖeke be dɔa be lãmesẽ be nyawo gbɔ. E míada akpe. E nye dada Pascaline, e mínya be kaka la ƒo ga ne fifia, dziɖuɖua ɖoe be ame sia ame ne kankan le be dɔwɔƒewo. Asisatɔ tsɔ va kankan. Ɖɔa ewɔna be kaka la ƒo ga nea, e mi tuna asiawo. Ne ɖoɖoa le eme nenea, e míada akpe be mile wɔ ɖo dziɖuɖua be sewo dzi. Vɔa eke míkpɔ do dzesi enyi be ne mi na gbeɖiɖi ye wotso asiawo ga ne me vɔa, nyɔnuwo no toa wova ɖona asiawo ɖo mɔto ye woa kekeŋ wonɔna mɔto wogba mi mina sigbe ne woto fifi kaka la ƒo ga ŋdrẽa o asiawo be xo be mɔnu le funu le e ŋ e le mɔdodoa dzia akpa ɖeka trotsoa dzia nyɔnuwo ɖona asi ɖe funua ɖe ɖeke mi le kpɔ so nɔnɔme me nuwo ŋuti ɖo. Tata Carole akpe. Hafi mava gbɔ le wòtrɔ ya zã ya mea, enya ma ŋutie Rama be biroa nɔ anyi le. RAMA ke míyɔna be Réseau des Associations du Marché d'Adogɔme Asie ya, réseau be nye kpɔna association kpata gbɔ le asia mea, be tatɔe nye nya. Nya ma dzi mínɔ anyi ɖoe ma. Elabe woagblɔ be ga ga adre ga anyi ye wola ʋu asi. Le kpɔɖeŋu me le adzidogɔme be asia mea, fifi wotɔ kpa na mí ya, me mekpɔ wɔe bena nàbla agbawòa ɖe asia me adzo na ne ŋkea nàva ʋui o. Ne ele de ɖi fiafiwo le afi elabe womekpɔ mekpɔ asia mekpɔ kpe nɛ haɖe o. Fifi wole dzie ya. Asia le chantier alo wogblɔ be wole etum, womekpɔ tui vɔ haɖe o. Ale be yewo gblɔ be ga nyuie míava, wò hã nàva yi fɔ agbawo le magazin o atsɔ ɖe kekevi dzi ava nɔ te ɖe mɔnu be ga nyuia no ʋui nɛ aɖo kpea mea, ena be enu ya gblẽ mí le be mímanɔ mía nɔnɔewo ŋuti lim oa, edze fuɖeɖe na mí. Nenema ke ɣetrɔ me ne ƒo ga ve ga tɔ kɔa, woƒo, woku kpe be ga ene tutu woatu kpa. Enye nane le fu ɖe ne mía dzi do gɔme be asime tɔwo. Ale be mí li tata ŋu egbea be mía va yi kpɔ maire le mía wɔe ɖo. Ne enu ya gbem wole na mí bena e mí me ga mimi oa, eva wɔe be mimi mía dzo va li zɔ wu. Ne amewo dzo le ekpa me nenema, wova ɖona asia ɖe mɔto. Mɔ yi mi ɖe ɖe amewo me tsã, ame ya va tsɔ asia ɖo ɖe teƒe ma. Ewɔe be eva nye fuɖeɖe ɖe na mí ale gbegbe be ne míawɔe ɖo ye míabe tatɔ la se mía ŋkɔ. Nenye be ɖee afia ɖo yewo wɔe, nuka yewo wɔ? Ame yiwo le mɔto le nu sam ma, wodzo le profiter ɖe ame yiwo le ekpa me dzi elabe kpa ko tum wole. Ame yiwo le mɔto womele nya ɖeke gblɔ na wo o. Ale be ɖoɖo yi ke la va nɔ anyia, nenye be didiƒenukpɔlawo le nye ŋkɔ, ŋkɔnye sema, ne woasee be adzi do gɔme be asia, edza va va eme be mɔtotɔ yiwo keke ne le asi ɖom ɖe mɔto me eye woakpɔe be o Ekpametɔ koe wo ko la tu kpa doa, kpametɔ tsã medza va le o. Ale bena nenye be gayime koe ekpametɔwo la ʋu kpa la ɖo asia mea, game ke koe mɔtotɔ hã la tɔ nusasa. Ne etɔ nusasa dze ŋkɔ na gama mea, nenye be ɖoɖowo va nɔ anyi nyuie vɔa, wo la tso amande nɔ elabe meɖo to dziɖuɖua be sea o. Dziɖuɖua gblɔ be ga nyi hafi asisi nɔ nava sa nu le asime. Ta mede medo go kple míabe DG EPAM. Wògblɔ be ne le nenema, fiasetɔ yiwo keke ƒo xlã asia, asia ta yewoa hã wole fi ma ɖo. Edze be nenema be amewoa, woa hã wola nɔ te ga nyi hafi wola ʋu wobe ʋɔtru ne wòakpe ɖe ame yiwo le asia me hã ŋuti bena woate sa nu ta. Enye le bia enya dada wònye be woɖo la lé ŋku ɖe eŋuti be negbe ƒo ga nea koa, ame sia ame ɖo la ƒo te nu. Menye be ame ɖe ya la Anɔ anyi anɔ nua sam eye nɔvia la ƒo ta agba la dzo. Nene. Eme kɔ. Akpe ne aƒe nugɔme ɖeɖe wɔ mía do mi nusẽ ɖe edɔ be mía keke mí xɔ ye mí le wɔ avu me nyi mí le drɛ. Leke mía wɔ va gbe nyɔ ɖo kpoa eye dzi mí nɔ anyi ɖo eye mí wɔ ye mí gba sɔ asi le tɔ ɖeke be nuwo dzi na mi ɖeka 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 ne mia te ŋu trɔ asi so eŋuti ne le nɔnɔme nɔnɔme nyuiwo tɔa dzi ne nusianu ne ba zɔn do lo. Akpe. Ee, míaƒe tɔ huzuxɔe. Ee, ee, miabe aɖaŋudɔwɔtɔwo sugbɔ. Mise dziɖuɖua egblẽ be telɔwo wokpe ɖo yewo ŋuti ye wotɔ enu ke mísɔ tsɔ nu ya mi le yɔ be bavette alo maska. Ee, mi mitɔe le gbɔsusu ɖe me sɔ do yewo alɔ. Leke ye ɖoɖoa va yi ɖo? Ee, axɔ ya ke dzɔa ɖe, mia ŋutɔ kpoe nyɔ le mia ɖokui me be, o, eke nyi yɔ yewo tɔ, eke yewo xɔ yewo la wɔ la sɔ kpe ɖo dziɖuɖua ŋuti o. Ye mia ŋutɔ kpo mi tite ko mi tɔ ɖeke be nua le gbɔsusu me be yewoasɔ na dziɖuɖua alo dziɖuɖua nyi asi na mi be ɖe mia hã mi va eke mi nya wɔwɔa, e, mi biɔ so mia gbɔ be mia tɔ ɖeke be nu yɔ na mi. Ɖoa leke nua dzɔ egɔme ɖoa, mi la nɔ se le dutɔwo, yevodewo be, e, e, leke amewo su, woku sugbɔ le yevode ɖoa, kaka va na eme be enu ke míawo mi tsɔ ɖo nu ya, eva de, ŋgba va li ŋutɔ krɔ, eva trɔ zu, e, sika, e, sikeli, e, e, mu sikeli o, sikeli enyi balance alo, va trɔ zu sika. Vɔ la ke ɖe wo ŋutia, ɛɛ, ye wova le dɔn kaka gbɔxwe gbe mía gblɔ be eya wova sugbɔ. Ena gahɔn mea, ena ye mi ɖe susua be o, míabe produit wo le, produit lo, locaux wo, mía ŋutɔ míabe de enu e de denyigba be nuwo le, míate trɔ asi so eŋuti. Leke nɔnɔmea va yi ɖo? Leke mi ɖe susua ɖo? Mi le da akpe dze ŋkɔ lo. Mi tsã mi da akpe vɔ be mía da akpe gã ɖe ate lɔ. Ŋgblɔe sã va yi be ke nu ya dzɔa, me ɖe kpe ŋutɔ ɖe ate lɔ wo ne tɔ. Míabe maskawo. Míakpɔ be ke maska be nya va ega dze wa dzi. Vɔ eva ɖo ga ɖe mea, mi ŋgba va le kpɔ tsã le ƒle o. Mía ɖe ŋku ɖekea, ame ɖeka ɖeka tɔ avɔ tɔ ɖɔɖɔ. Sia nu ya so, fika be so. Ewɔ, te lɔ kpata xɔe. Etɔ be ke ye dɔ ŋgba le wo le wɔ oa, mɔnukpɔkpɔ nyi nɔ be ne wotsɔ tɔ ɖewo va ɖo asia wola te se. Anya wo tsã wole se. Ye wɔ be enua ye tɔtɔ va gba go. Ke nyi be ame ɖe ɖoe na te lɔ be woawɔe o. Vɔ ma be le wo wɔ mea, wova kpe ɖe dziɖuɖua ŋuti. Vɔa ŋutɔ te ɖe funu o. Mi kpɔtɔ le edzi. Ma be le esɔ ƒe gbe mea, Miɖo dɔwɔƒe ɖe atelier de confection. Yi teƒe ɖe ke mi sɔ machine kɔ ɖe ke mi gbe atɔ gbogbo ɖe asɔ kpe ɖe fiaxɔa ŋuti ne ame sia ame ba kpɔ masque ɖɔ. Ŋgblɔ sã li sɔ le fie be míabe minista bubutɔ Madame Dogbe ekpe ɖe mía ŋuti mi xɔ ɖeke be edɔyɔdɔ ɖe le INAM tɔwo gbɔ ke be mi la tɔ masque Miliɔn ɖeka. Ekpɔe ɖa, ye tsã egbe ya na alɔdɔtɔ la kpɔ ga viɖe. Ele mía gbɔ le chambre ŋgblɔ be mi ɖo dɔwɔƒe da ɖi vɔ egbe ƒo mi sɔgbɔ asi nɔ da ɖe yeye ɖeɖe wova wokɔ la dɔ se woatrɔ asi so eŋuti. Trɔ asi so eŋuti nyuiɖe ba te wɔ dɔ nyuiɖe. Ke ko mi la dzea machine dza ɖe gbe le míabe teƒea kaka egɔme be eteƒe manya kpɔkpɔ. Ŋdzafa ame sia ame ɖo la kpɔ masque. Ame sia ame. Enyo. Ne wote ɖe tɔ de le eme egbea, yi ke nye be ne wosɔ awutɔ ne ke mi le Togoa, ne wome ɖe teƒe ame nea, yi ke be akpa ɖeka tete la te sɔ ɖɔ masque o. Donc míagblɔ be míada akpe ɖe ate le wo be woxɔ na mí, wowɔ dɔ gbogbo le nya me. Akpe. Enyo. Míada akpe ne miatsã be miabe ɖe ke mi le dre avu ɖoa, míada akpe na mi. Vɔa nya ke ŋdi be magba biɔ se nyi be ee ee masque ya ke mi tɔ ɖeka ɖeka kaka miliɔn ame evea ɖe, miatɔ miabe gome ga ye mi sɔ tɔea? Ee avɔ ko mi ƒle sɔ tɔea ɖe miatɔ miabe gome ga ye mi sɔ tɔea? Wòna mi nya fifi be minista bubutɔ ŋdogbe ye va gba va kpɔ mi be fifia miagba trɔ wɔe ɖo dzi wu nenea ye be nyi marché ye mi xɔ ewa le sigbe be wodɔ mi dɔ nene. Ɖo aka funa nu ya ke dze anyia eh ame ɖewo wole kpɔ ɖuɖu viɖe le eme eh ame ɖewo le kpɔ ɖuɖu viɖe le eme. Mía ta tsi mía nɔviwo ko woe kɔ ga ɖe nuwo dzi eh masque ya sɔ ɖa be bidze ɖeka fifia o ne wosɔ bidze ame atɔ̃ oa eh woma ƒle o. Alɔwui ko mi yɔna be gã o ne be ɖeka bidze evea ne wosɔ mi frɔ̃ woma ƒle o. Vɔa dziɖuɖua va tsitre ɖe ɖeke be nuwo dzi be ɖe nuya ke dzɔ mi be amewo la la to eme la be yeasɔ kpɔ tsi o ye woa tsã le. Vɔa eke wòle gblɔ na mi fifi mi le nya ɖe wonya bena ɖe mi le aɖaŋu le mia si ye Togoviwoa enu anyasã le woa si ye Togoviwoa wonye ame ke woe drena ŋu womɔna kuviɔ ye minista va dɔ dɔ ya mia ɖe eke mia ŋutɔ mi wɔ sã ɖe mia ŋutɔ miabe gome ga ya leke mi ƒoƒu dzɔ ga ya mi dzi be mia se nua gɔme. Abe Ee, ke va yi sã wa, enyi lɔlɔ̃nu faa be dɔ ɖe ke ya lɔ̃ dɔwɔtɔ ŋutɔ wɔ. Ame sia ame kpɔ be a etsã ye la wɔ ŋɖe le nya ya me. Ye wɔ ye ame sia ame dze tre me, dze agba me. Ye wosɔ wɔ ɖeke be wɔna. Abe ke mi gba le gblɔ fia ne ke kpo mi gba ya nyi wa. Nya ŋutɔ keke ame sia ame. Ne ame ɖe kpɔ avɔa, ela sɔe va. Ne ame ɖe kpɔ ka, ela sɔe va. Ye mía ŋutɔ míanɔ anyi, míagba tɔe gbogbo ɖe ke ye míasɔ kpe ɖe ame ke dumeviwo ŋuti ke ye wokpɔ ga la te ƒle parce que mítsã mídzi be míawɔe míakpe ɖe edukplɔtɔa tsi ɖeke tsã le hlɔ̃ ɖoa. Ne ɖeke masque ŋgba nyi be ega ye wola kpɔ keŋ la ƒle masque o. Vɔ Togovi ɖe kpea woate nɔ masque faa. Ewa me kɔ. Vɔa biabia ɖe gba va susu me nam. Ɖeke mi kpɔe ɖo be yewo tsã yewo la nɔ bo ɖe nu le leke be ahoa mea? Ke mi tɔ ɖeke be masque wa ɖe eha sosowo le gbãgbãgbã me ne mi va yi asimea mi na te nɔ me ne nyɔnuwo anɔ me ne nyɔnuwo. Mi mi kafla wɔna be mi wɔe nene o ke mi gbe tɔe kpoa mi kɔkɔe he sɔ ɖe na dziɖuɖua. Va kaka va na fifia ame ɖewo le gblɔm be o dziɖuɖua ne ma masque na yewoe, dziɖuɖua ne na nu yewo axɔ nɔ tsɔ nue, enua yewo yewo be yewoa ƒle ame ɖewo gam le woasi ŋutɔ tsɔ wote le ƒle o ɖo anua dzo xɔ tsi. Gake miawo mi tɔ mia tɔ wa ɖe nukɔ mi ŋɖo e asiwo me emɔwo me mi me na amewo o mi dzo kpa be kɔkɔe xɔ me na dziɖuɖua o. Biabia ye loo, nyabiɔse ye. Ewa be ke nua kpe le ke kpoa, susua enyɔ le va kpo be tsa mia lɔ̃ dza agba nɔ trɔ asi le enuwo be wɔwɔ ŋuti. Vɔa ɖeke biabia gba va ɖo kpoa mi se. Mi ŋgba ye wɔ gbe be kpɔ ɖeke be de susua ɖo. Papa nyɔ wu ɖeɖe va. Ɖe aɖeke ŋu le ŋke tsi mle te gbe ɖo nya ya dzi ɖoa, amewo la nɔ biɔ ɖoko se be enu ya ka xlɔa ŋle ga ɖe kpekpe dzi o vɔa ŋkɔ kudo gbea dziɖuɖua sɔ ɖo eɖokoe dzi tɔ ɖo eɖokoe dzi be ple le gbɔsusu me mele ma ne dzumeviwo kekeŋ o ma. Ɛ mía nya nye gbe ɖa eke mle gblɔ wa ekpe nyi be te nya edɔ ya tɔe dzia enu ya wa ka xlɔa eke miɔ mi tsɔ ya eɖɔki tɔ tsɔ na mi ŋwɔ ne le Togo le fi o. Ɛ eduta be sona va na va duta kewo be sona va na funu me ŋutɔ ye dɔa ŋutɔ efa ti le kpa enu ya eva de kpa ewɔ na ŋku be dziɖuɖua ele dɔn viɖe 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 sɔ kpe ke mía ŋutɔ mía be te le wɔ le fiya. Woma te na ame ɖe la gblẽ ame ɖe da ɖe wa ye na dziɖuɖua le nɔ te be ne su gbɔ susu ke te su Togoviwo kekeŋua keŋ gbɔxwe ya dze ebe mama lo. Mi ŋgba gblɔ be alo nye le nyi dziɖuɖua be lɔyɔ. Nye mle nyi dziɖuɖua be lɔyɔ. Leke mle kpɔ nye kpɔkpɔ nua ye ŋtsã mesɔ le gblɔ nɛnɛ kpɔ. Ne míasɔ yi edzia ɖe, edɔa ele. Vɔa mí ma teŋ nɔ anyi ɖo fiyi la ƒo nuƒo kaka vɔa mí ma gba, mía mí ma gblɔ leke ye doa wo xɔnɛ ɖo o. Pɛpɛ mía ɖokui ta gã ke le mía me egblɔe. Nuƒo ƒoƒo me, ne wo ƒo nuƒo, wo wo le ƒo nuƒo alo wo ku kpẽ ye wo mu ku kpẽa leke o ye wo kui ɖo ame ke le ŋkɔ na woa, etã ke la to le nu me na woa dzi etã vi wluwluiwo me ye edɔlékuia enɔna. Kpɔa, ee, míaɖe nɔnɔmetata ɖe sɔ fiɔ mi. Míɖe sɔ fiɔ mi nyi sɔ ɖe ate asã va yi. Vɔa míla gba ɖe fiɔ mi ke, ee, enyi agbetɔvi ɖewo ta yevowoe te nɔnɔmetata wa le ɖe ɖeke ye edoa wòla xɔ le nɔviwò gbɔ ɖoa, ee, ee, ne wò ŋutɔ gbe le kpɔ nɔnɔmetata kpɔ la se ne gɔme. Vɔa ne nɔnɔmetata va, aŋkpatɔ ɖe enu ɖewo gɔme na mi so eŋuti. Ne míabe technicien sɔgbea, wono sɔ video ke ye mí prepare Be míaxɔ fiɔ mía nɔ ku mía tɔwo, míagba ɖe nu me na woea, wono sɔ ɖo ɖa mí lo akpe na mi. Asia esɔ alɔ asɔ yi enu gbɔ sɔ yi nu gbɔ edoa etsã exɔe le va si nana me kpo ɖɔ gbɔ mi gbanɔ na asi ke o edzɔa eva lé gakpo ɖe Gakpo ke be lé ŋua, ke eta tsi gakpoa fi ke be lé le sã, ekɔ alɔ yi dzi viɖea, elɛ̃via etsi gakpoa ŋuti ye mía dada evegɔa tsã egba trɔ sɔ xɔxɔ. Kpoa leke be nɔnɔme tata e egbɔ nya sugbɔ. Kpoa e mía nɔ se ŋɖewo gɔme, lɛ̃via leke be nɔna ɖoa eye be nɔnɔme tata vovovowo mi le kpɔ ŋua, eŋuti nɔna tsokli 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 ne ye be wɔna dã ye ne ye exɔe ɖo enu me eyina adzɔfi tome. Adzɔfitɔ me ye be va na ɖo be gblẽ na nuwo funu me ye ame be gbɔngbɔn gbɔngbɔn ma gba va nɔ su o. Ne va ɖo afi ɖe mi kpɔ be na ɖe ame ɖe le ku kpe eye le xɔ zo e e e va le sigbe gbɔngbɔn le sui nene kpɔa afɔ ne sɔ na mi kaba ye mia kpɔ ɖeke be amea ke sɔ yi ekɔndzi. Dɔkita gã nɔnɔmetata ke mi kpɔ fifia leke nyamu ɖe gɔme ɖo eŋua e eɖe le la gba sɔ kpe na mia miawoe kpla dɔa lo miawoe nye. Magblɔ be eɖe me nyuiɖe. Enua koe wobe amewo mele ka ɖe edzi o. Nyemeka ɖe edzi be dɔléle ɖe li koa, enɔna te ɖe ame ƒe ŋkume ko wonyana zi ɖeka be dɔlélea ava o. Ta enu yi ke gblɔm wole ko amewo anya. Leke woɖe nɔnɔme nɔnɔmetata fia ye ɖe eme ɖo koa, nene ko wòle ema. Ne nɔviwò Ne ta ege ɖe etakuia ge ɖe ŋɖe dzi, ekplɔ dzi o, zi dzi o, alo. Nia ʋɔtru be gatia kɔa nene ƒe nua woƒo ɖi vɔ. Ne wo hã va lia, ne me klɔ si oa, etsɔ tsɔ yi nu gbɔ alo etsɔ tsɔ yi ŋku gbɔ o, evɔ exɔ dɔa vɔ kekeŋ. Nene. Edɔa va awɔ dɔ le afɔ veve me. Ya na be eve me va va ate va ve o. Ne etso le ya dzi ko eɖo dzɔfitɔ gbɔ abe leke egblɔe fia ko enye nu yiwo ke le veve ɖe le edɔ ŋuti. Ta míeɖo la dzagba anya be dɔa li axɔ dzi se be dɔ li. Enya yi ke gblɔ dziɖuɖu le koa míaxɔ dzi awɔ ɖe dzi. Yo, mída akpe. Ee, ŋle na mi le nya wetrɔ ya be mía ŋutɔ mí meva ƒoƒu ɖo fiye kpoa, mía ŋutɔ míanɔ da nya do mía nɔnɔwo ye míanɔ ɖe eme na mi o. Ee, ewa tsã nyi nyɔɛtɔa. Nyea mle fiya ŋsɔ ɖokoe xɔ da ɖo edu koŋ teƒe ye enya ke mi la te nɔ biɔa, enya wɔwo ye mle biɔ míabe ame kpekpeɔ ne nugɔmesesue wa ne mia sɔ ɖe le eme. Vɔa ne la nyoa, enya ɖewo la nɔ mia si tɔxɛtɔxɛ ke mi dzi be yewoa gba ku nu gɔme wu nenea, ŋle gblɔe zã ɖe ya be mi la sɔ nɔmba ɖe ke sɔ na mi ye mia ŋlɔ nu ɖoɖa mi, mia sɔ miabe biabiawo ɖoɖa mi ne míabe ame kpekpewo la va nyi sɔ kɔsiɖa ke mía gba dze amea, miabe biabiawo la sɔ ɖo dɔwɔwɔ me ye biabia ɖe kpekpea la xɔ ebe ŋuti ɖoɖo le go ɖe kpekpe me. Elẽvia be dɔléle be nya yio, nɔvi si gaxɔxɔa be nya yio, biabia ɖe kpekpe ke ye nyi kuxɔe na mi kpoa, mi sɔe ɖoɖa mi kpoa, mi la wɔ ebe ŋuti dɔ na mi loo. Míabe nɔmba eye nyi ŋutsu ma kafla mayɔ le yevugbe me gbɔxwe makpɔ mate trɔ aɖea le míabe egbea me ma. 90 17 06 42. Magbatrɔ gblɔe ke. 90 17 06 42. Ne magblɔe le míabe egbea mea, egɛgbea mea, bla asiɖekɛ, asiɖekɛ, gbalo, gbalogbalo, nugbalo, asiɖekɛ, nugbalo, ɖeka, ame adre, asigbalo, ame ade, ame ene, ame eve. Minya be ŋgblɔe nyuie ɖo, magatrɔ gblɔe na mi ke. Ne midi be yewoaku nu me ye yewoasɔ biabia ɖoɖo ɖa mía, miabe ƒo ekaƒomɔviwo dzia, miayɔ, miaŋlɔ nu, miasɔ ɖo ɖa, nya biɔbiɔ sɔ ɖo ɖa nɔmba ya ɖeke dzi. E asi ɖekɛ, e gbalo ɖeka, ame adre, gbalo ame ade, ame ene eye ame eve eva wu enu. Enyɔ mí le gogo enuwuwu ne míabe wɔna etɔxɛ ezã ya me tɔa. Ne míagba sɔ nya ɖeka ne mía dada gbɔxwe be va ƒo ta ne nya. E mía dada Pascaline mí le gblɔm be ɖe e ɖoɖo ya eva tsu mí le avome, eva tsi eva tsu dziɖuɖua le avome. Ye dziɖuɖua le wɔe be nutete ne dumeviwo woate ŋu e be dzi ba te dze eme yeatu gbãgbã ƒe vitukui ɖe na dumeviwo. Vɔa e ewɔna be agbã eya va kpe dziɖuɖua. Dziɖuɖua ɖeka mate ŋu wɔe o. Ne gloa nu ke míeyɔna be economie e edua be ga kekeŋ ela yi eme vɔa mate ŋu su o. Ɖoa mía fofo hũzu xɔe gblɔ fifi bena, ame kewo li yi wokpɔ xɔ nɔvi si be gɔ wa kafla ame wɔn wa wo gbadzo sugbɔ wo ame kewoe xɔe va yi vɔa kpoa ee ee nusu ŋutɔ na gba be nɔ ke dziɖuɖua ƒe gblɔ be la wɔe kpɔe la wɔe vɔa kafla ee ele nya me nɔ be edziɖuɖua ee nuke mi yɔna be bonne volonté société ɖo ame ɖewo ko tsɔ kpɔ be ŋ nye ya dziɖuɖu ɖeka mate wɔ yewoate kpe ɖe woa ŋuti aɖe eye sue ɖoɖo ŋu aɖe ele nyanya me na woafi to fi na mi vitukui ɖea. Akpe na mía Tata Carole. Wòe le dɔ dzi. Le nyateƒe mea, edziɖuɖua eyɔ ega ɖe be yeakɔ kpe ɖe dukɔ ŋuti. Kɔa ele wɔm nyateƒe. Vɔ nu yi míde dzesi nye bena esugbɔ, amegbetɔ yi le Togo si me alo me yiwo dze na ga be xɔxɔawo sugbɔ ale gbegbe. Ale be dɔwɔƒe vovovowo wova tsɔe ɖo wo ɖokui dzi, míyɔe le Fransegbe me be bonne volonté. Ale be le egbe, míatsɔe ko be le egbe ga ɖeka be journal yi míkpɔa, ame sugbɔ wona ga, amisaƒewo. Dɔwɔƒewo, UNI habɔbɔa ŋutɔ gɔ̃ hã ena ga ko amewo le kpekpeɖeŋu wɔm na dziɖuɖua hena edɔa ƒe dada. Ẽ, mía nɔvia ƒo nu ƒo fiɛ, asinudɔwɔla ko woawo hã nyui, gake woawo hã wɔ nuka? Wodze agbagba, wotɔ nane hekpe ɖe dziɖuɖua ŋuti. Enye ne eɖe fia le kpɔkpɔm ma, míawo asime nyɔnuwo, míawo hã míewɔ ɖoɖo be, ah, wònye be wobe asia ne le klɔma, alo klɔ kple aɖi ta, mía bureau hã míde mo to eye míwɔ nu yɔna be savon liquide. Míwɔe kɔ va na míaƒe mairea be ne xɔ netsɔ kpe ɖe zazã yiwo ke wɔm wole le mairia ŋuti, yeana ɖi amewo, yeana ɖi amewo ne wotsɔ klɔ asi kple asiklɔnu yiwo ke nye ego yiwo wɔm wolea, míawo hã míwɔ aɖi viɖe mítsɔ va yi na mairea bena ne xɔ ne wòatsɔ kpe ɖe etɔ ŋuti ta. Mígale yɔyɔ wɔm na ame yiwo dzitsinya nyui le wo si eye wonya be dɔ ya va du ya mea, ega koe la wɔe hafi wòate ŋu ayi ŋgɔgbe la, dzitsinya nyuitɔ mɔ wone ɖe afɔ nyui ne woakpe ɖe dukɔ ŋuti alo woakpe ɖe ʋume ma ŋuti bena ne míate ŋu aɖe zɔ ayi ŋgɔgbe bena míaxe mɔ ne dɔa be dɔa negagba ɖe dua me na mí o. Akpe. Akpe. Ee, míele ƒo ta ɖe nya vɔe ŋu, míagblɔ be eko gbɔ̃ na mí ya eye wòsɔ ƒo ta ne ee zã ya me be Ee, enya kewo nu kewo ke ke gɔme wòku ku ɖo mía alo wòɖe na mía, enya wa wosɔ ƒo ta ne wa. Ee, Aƒetɔ ee Huzuxɔe Kanyi, enya kae le asiwò asɔ ƒo ta ne ezã me be ɖoɖoɔ? Nya kae le asiwò agblɔ na ee edzumeviawo? Ee, nya vevitɔ koe nyi be míalé be na ee nana nya ko na mí be míaklɔ alɔ. Míaklɔ alɔ ne míle aku kpea, míaxa mía gbɔ míakui ɖe avɔgligoa me eye míasɔ nusɔsrɔ̃ ŋɔtinu. Míaɖe mɛta ɖeka ɖe mía nɔnɔewo dome ne nyi nu ba tsi susu me na mí. Afi ɖe kpe ke míla nɔa, míanɔ zã ɖeke be nɔnɔmea ele veve ɖe. Eye magado gbe na DG Inam. O, ŋdo gbe na todzinɔtɔwo kekeŋ alo aŋdɔtɔwo kekeŋ be ame sia ame lé dzi. Míɖe dze agbagba. Ame ɖekpe matse eme o. Ame ɖekpe matse eme o. Ɛɛ, ne ame ɖekpekpe matse eme oa, ela so mía ŋutɔwo míabe wɔnɔwo gbɔ. Ɛɛ, ɖɔkita gã, ɛɛ, gbeɖiɖia va gbɔwòe. Ewòe la gblɔ nya kee la xɔ ƒo ta ne anyinɔ, anyinɔƒea be ɖoɖo zã ya me tɔa kekeŋ. Nya ka le mía si o? Enyo, akpe, meda akpe na wò ɖe mɔnukpɔkpɔ yi ke etsɔ na mí be Míate ŋu ate ŋu tsɔ ƒo nuƒo na dukɔa eye megada akpe ne dziɖuɖu hã ɖe eƒe ŋutete ta ɖe nuyiwo keke wɔm wole be dumeviwo akpɔ lãmesẽ ne dɔlélea neto ta ne dumeviwo. Mele akpe dam na dziɖuɖua kple dukɔametɔwo katã ɖe ame yiwo ke le agbagba dze be yewoawɔ ɖe sea dzia, megale akpe dam na wo eye megale do ŋusẽ wo be wonedze agbagba ɖe edzi. Ame yiwo ke wotsɔe be dɔlékuia meli oa, wonedze agba ye ne woawɔ ɖe se dzi. Ne ètsɔe be dɔlékuia meli o hã, ne ewɔ ɖe sea dzia, enyo yi ke dɔlékuia la nɔ anyi ye wòava lé wò, menye nu yi ke ava to to le eme na wò o. Eye ame sia ame negblɔ be, Dɔlékuia mato dzinye agblẽ nu le yi srɔ̃ ŋu loo, yi vi ŋu loo, yi nɔvi ŋuti o. Ne ame sia ame tsɔe nene be yi mana ne dɔlékuia nege ɖe yeƒe aƒe me o koa, mí katã míana be dɔlékuia adzo le dua me. Ye nye nu yi ke mate ŋu gblɔ. Eyo, akpe ne miabe enya ɖo ŋutiwo kekeŋ. Mía tɔwo, mía nɔwo, mía fofo, mía dadawo, didiƒe nukpɔmɔtɔwo kekeŋ mí le do akpe na mi ɖo miabe toɖoɖoawo ta. Mí gba wu ezã ya me. Be enya nu. Vɔa mi la gba kpɔtɔ nɔ ye dzi. Esɔa mi la se mía nɔvi ke ye tsa wɔna ɖeke be ɖoɖoa le kabia me. Ye tsa la wɔe na e kafla mía tɔ mía nɔwo ke wo se ɖeke be gbea. E nene mi la nɔ wɔe ye mi la temu ame sia ame la temu sɔ ɖe le me la sɔ wɔ edɔe wa. Vɔa edɔ me nyi mi le wɔ enu ma tsi kɔ na mi o. Míanɔ biɔ tɔxɔ be mana mi ŋusẽ, ba do mi ŋusẽ, ba bla li dzi na mi. Sigbe leke be le bla li dzi na míabe ɖɔkita gɔn ku míabe dziɖuɖua, ye wote le hlɔ̃ le wɔ ŋutete ko le ate ŋu wɔa, míasɔ woa míawo kekeŋ woabe agbea kɔ de asi na tɔxɔ. Ezã ne nyɔ na mi. Mi kɔsiɖa ke me mi la gba dzea, mi la yi wɔnɔ dzi loo. Akpe na mi.